Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уын фарн бадзурӕм. Рухс ӕмӕ уыл хъӕлдзӕг бонтӕ кӕнӕд. Хъазыбег, цӕуыл ахъуыды кодтон, уый зоныс? Цӕуыл? Йӕ къӕлиндармӕ куы ркӕсай, уӕд дзы бӕрӕгбӕттӕ бирӕ ис. Фӕлӕ се ппӕты хсӕн иу вӕййы уӕлдай зынаргъдӕр, уӕлдай адджын. Тынг раст у. Уый ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн уыцы бонты хсӕн иу уӕлдай ирдӕй, стӕй йӕм уӕлдай ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Фынддӕсӕм октябрь, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы аз сыххӕст 161 азы Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырд. Йӕ ном хъуыдыгӕнгӕ ӕмӕ йын аргъгӕнгӕйӕ абон мах стӕм ам, йӕ номыл мемориалон хӕдзар-музейы. Ам сарӕзтам не студи, фембӕлдзыстӕм цымыдисаг уазджытимӕ. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ радон хатт ӕрхъуыды кӕндзыстӕм Къостайы. Стӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостаимӕ баст дзаумӕттӕ, Къостаимӕ баст истори, йӕ цардфӕндӕгтӕ уӕлдай узӕлгӕ хъахъхъӕнынц ацы рӕсугъд бынаты, стӕй сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕрынц кӕстӕрты зӕрдӕты дӕр. Стӕй ма цы бафиппайдтон, уый зоныс, Хъазыбег? Ацы бӕстыхайы кусджытӕм куы ркӕсай, уӕд фыццаджыдӕр Къостайы уарзынц, фӕлӕ Къостайы фӕдзӕхстытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕххӕстгӕнгӕйӕ баиу сты ивгъуыд ӕмӕ ныры дуг, хистӕр кары адӕм ӕмӕ фӕсивӕд, ӕмӕ иуылдӕр цӕрынц лымӕнӕй. Стӕй сӕ се ппӕт дӕр ӕрбангом кодта йӕ рухс ном, куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ йе сфӕлдыстад, йӕ царды фӕндӕгтӕ. Бирӕ азты дӕргъы ацы бынӕтты сӕргълӕугӕй фӕкуыста Хъесаты Эльзӕ. Абон та ацы музейӕн разамынд дӕтты Габеты Лаура. Ӕркӕсыс ногӕй та дыууӕ фӕлтӕры. Абон у нӕ фысым, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ у йӕ бон радзурын. Алы боны гас нӕм цу, Лаура. Бон хорз. Сымах дӕр нӕм алы боны гас цӕут. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, абон кӕй саккаг кодтат ӕмӕ уӕ диссаджы передачӕ Къостайы мемориалон хӕдзары кӕй дзурдзыстут ӕмӕ кӕй фысдзыстут, уый. Цӕмӕ дын ӕхсызгон? Цӕмӕ? Уымӕн ма ацы равдыст уыдзӕнис фыццаг хатт. Алхатт дӕр нӕ ӕрбахонут музейы кусджыты уӕхимӕ, телеуынадмӕ ӕмӕ ныр та ацы аз та саккаг кодтат ӕмӕ Ӕмӕ фылдӕр адӕм фендзысты, нӕ? Фылдӕр адӕмӕй фендзысты ӕмӕ кӕд ӕрвылбон нӕ дуӕрттӕ гом вӕййынц, уӕд та нӕм кӕд уымӕй фылдӕр адӕм цӕуиккой. Лаура, ды ныр лӕггад кӕныс Къостайы хӕдзар-музей. Йӕ уддзӕф ын ӕмбарыс? О. Цӕмӕйты бӕрӕг вӕййы? Ардӕм куы рбакъахдзӕф кӕнын нӕ, уӕд дзы ӕнахуыр уӕлдӕф вӕййы. Хъуыссӕгау зӕгъдзӕн атмосферӕ, нӕ? Йӕ мемориалон хӕдзары райдай дыууӕгъуызтӕй, стӕй дыккаг уӕладзыгмӕ куы схизай, афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма Къоста ам ис, нӕ цуры и, ӕмӕ цыма 161 аз дӕр ыл нӕ рацыди йӕ райгуырдыл, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Фӕлӕ кӕдӕмдӕр ауад, нӕ Фӕлӕ кӕдӕмдӕр ауад. Ацы чызджытӕ уӕхицӕн цыдӕртӕ фӕхъуыды кӕнут. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стут национ музейы филиал. О. Уыдон дӕр уӕм сӕ цӕст дарынц, фӕлӕ ды дӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕ цавӕрдӕр хӕдзармӕ, ам уыдис ӕндӕр цӕрджытӕ, ам уыдис ӕндӕр цавӕрдӕр зӕрдӕйы ахаст. Бынтон ӕндӕр у, ӕви ды дӕр уыцы зӕрдӕйы ахаст хӕссыс? Мӕ размӕ дзы чи куыста, цы сӕргълӕууӕг куыста, Хъесаты Эльзӕ, стыр бузныг ын зӕгъын. Тынг ӕнтыстджынӕй дзы фӕкуыста уал азы, ӕмӕ ӕз дӕр мӕ размӕ ахӕм хӕстӕ ӕрывӕрдтон. Эльзӕ дзы куыддӕриддӕр фӕкуыста, ӕз дӕр афтӕ. Стыр бузныг ма сын зӕгъын, мӕнӕ ахӕм цы адӕм куыстой мӕ размӕ, сӕйраг экспозици кӕй сарӕзтой, ӕмӕ мӕ размӕ хӕс сӕвӕрдтон, цӕмӕй уыцы экспозици фӕхуыздӕрӕй кӕнон. Гъер мӕ размӕ та ахӕм хӕс ӕвӕрди. Ӕмӕ кӕд национ музейы филиалы стӕм, уӕддӕр нӕм ӕрвылбон дӕр хъусдард цӕуы, цӕмӕй куыст дӕр размӕ цӕуа, ӕнтыстджындӕр уа, ӕмӕ адӕм нӕм зӕрдӕрухсӕй куыд цӕуой ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ мероприятитӕ куыд кӕнӕм, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ Къостайы музей кӕд гыццыл у, уӕддӕр нӕ республикӕйы тынг ахъаз бынат ахсы, уый мӕм афтӕ кӕсы, кӕд мыййаг рӕдийын, уӕддӕр. Иугӕр дӕхӕдӕг скодтай ныхас фидӕны куыстыл, уӕд ныры экспозицитӕ се ппӕтӕн дӕр зонгӕ сты. Фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, уӕрӕбыны уе вӕрӕнты ис цыдӕртӕ, иннӕтӕ кӕй чи нӕма федта, нырма хъуыстгонд чи нӕу. Куыдӕй дӕ фӕндид фӕхъӕздыгдӕр ӕмӕ фӕцымыдисагдӕр кӕнын музейы экспозици? Цы равдисын? Цы равдисын? Гъеныр, гъеныр Жанна, ӕвӕццӕгӕн, сусӕгдзинӕдтӕ нӕ дзурдзыстӕм, гыццыл сӕ басусӕг кӕнӕм. Гыццыл сӕ басусӕг кӕнӕм, фӕлӕ амӕй размӕ нӕ сӕргълӕууӕгимӕ ныхас кодтон, национ музейы сӕргълӕууӕгимӕ Цогойты Батрадзимӕ, ӕмӕ мын ныфс бавӕрдта, цӕмӕй нӕ залтӕй иу саразӕм ӕмӕ бацалцӕг кӕнӕм Коста и память, зӕгъгӕ. Фендзыстӕм гӕнӕнмӕ амалӕй, бацархайдзыстӕм ӕмӕ адӕм цы нӕма федтой, уыдон равдисдзыстӕм уыцы залы ӕнӕмӕнгӕй. Цымыдисаг у, нӕ Хъазыбег? Уӕвгӕ, Лаурӕны цӕстӕнгасыл зыны, кӕй йӕ бамбӕрста, кӕй йӕ банкъардта, йе ркӕронмӕ экспозици скӕнын куыд зын у, стӕй цавӕр куыст скӕнын хъӕуы, уый, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр архайдзӕнис бантысӕт ын. Фӕлӕ сымахӕн Ир Къостайы ном цы у? Абон ам кусыс ӕмӕ дын бынтон ӕндӕрхуызон, ӕвӕццӕгӕн, рацыдис дӕ царды дӕр, йӕ ном дӕр, йӕ истори дӕр. Цы дын у Къоста? Гыццыл чызг ма куы уыдтӕн, уӕд Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕн алчидӕр схъомыл и, алчидӕр сӕ зыдта, скъолайы дӕр сӕ цыдыстӕм. Фӕлӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, ӕмӕ мӕ цардвӕндаг афтӕ фӕзилдзӕн, ӕмӕ Къостайы мемориалон хӕдзары кусдзынӕн. Уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, раст дын куы зӕгъон, уӕд. Фӕлӕ... Цыдӕр хӕстӕ дын фӕзынди абон уӕлдай? О, о. Уӕлдай уаргъ у, нӕ? Уӕлдай уаргъ у, стӕй уыцы уаргъ сӕрбӕрзондӕй хӕссын хъӕуы, кусын дӕр дзы афтӕ хъӕуы, дысысчъылдӕй афтӕмӕй. Ацы бонты Жанна тынг бирӕ адӕм цӕуы ацы табуйаг бынатмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй нал хъыгдардзыстӕм йӕ куыстӕй. Уӕлдай бӕрӕгбон у, иу хатт ма дын арфӕ кӕнӕм Къостайы хорзӕх дӕу дӕр, стӕй ацы бынӕттӕм чи цӕуы, уыдоны ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр дӕ бон иу хатт ма рхонай. О, табуафси. Табуафси махӕн дортӕ музей дортӕ вӕййынц гом. Алкӕмӕн дӕр стӕм, куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕ, зӕрдӕрухсӕй ма сӕ зӕрдӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, стӕй сӕ зӕрдӕрухсӕй ауадздзыстӕм. Бузныг. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй Къостайы гуырӕн боны фӕстӕ дзӕвгар фылдӕр адӕм фӕзындзӕн адӕм ӕмӕ Къостайы чи уарзы, уыдоныл ма бафтдзӕн. Бузныг. Бузныг дын, Лаура. Сымахӕн дӕр бузныг. Хъазыбег, ды нӕ республикӕйы музейты арӕх вӕййыс, уӕдӕ сын сӕ экспонаттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз зоныс. Ацы музейы дын ис уӕлдай зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзаума? Ацы музей, ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕ уыдзӕнис, Къостаимӕ баст цы истори ис, уым фыццаджыдӕр йӕ фӕстӕджытӕ, стӕй йӕ хъама тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ ацы музей та уӕлдай нӕу, цавӕр дзаума у, уӕлдай нӕу, цавӕр экспозици вӕййы. Сӕйраг уый у, ӕмӕ ацы музеймӕ ӕрбакъахдзӕф кӕн, ӕмӕ мӕнӕ йӕ сӕргълӕууӕг куыд загъта, цӕмӕй йӕ банкъарай ацы дзаумӕттӕ, ацы цавӕрдӕр цытӕ дзы ӕвдист. Цыма уыцы рӕстӕджы февзӕрыс, нӕ? Цыма Къостамӕ фӕхӕстӕгдӕр вӕййын. Ӕмӕ уый сӕйраг уый у. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цавӕрдӕр хуызы адӕймаджы разӕнгард кӕны ирддӕр, рӕсугъддӕр, хуыздӕр ӕнкъарӕнтӕм. Ӕмбарын дӕ, фӕлӕ мӕхицӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн. Уӕддӕр ӕрзилы адӕймаг ацы бӕстыхӕйттыл, бынӕттыл ӕмӕ иуылдӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты. Фӕлӕ дзы цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕнӕн ӕппӕтӕй зынаргъдӕр у Садулайы къамисӕн аппарат. Цӕмӕ гӕсгӕ? Мӕ цӕмӕн? Ӕвӕццӕгӕн, йе руаджы баззадысты ӕмӕ ӕрхӕццӕ сты махмӕ Къостайы къамтӕ. Уый куы нӕ байгом кодтаид къамисӕн салон, уӕд, чи зоны, ныртӕккӕ Къостайы хуызистытӕ дӕр афтӕ бирӕ нӕ уаиккой. Гыццыл сты, фӕлӕ уӕды рӕстӕгимӕ абаргӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕрхӕццӕ сты. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый Рдӕбоны куыд загътон, афтӕмӕй дыууӕ дуджы кӕрӕдзиуыл бӕттӕг. Раст у, раст у, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, ӕз ӕй бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ ма афтӕ зӕгъынц, истори чи зоны, уыдон, ӕмӕ уыцы адӕймагмӕ Къоста дардта йе хцатӕ. О. Ӕмӕ-иу уый фӕрцы йӕ цард бирӕ хуыздӕр уыди, ӕнцондӕр ӕмӕ ма дзы уымӕй дӕр дӕн бузныг. Кӕй йӕм фӕкасти, кӕй йӕ уарзта, наронтӕ сӕ дыууӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма йе цыфӕнды уазӕгӕн дӕр ахӕм музейты иннӕтӕй цы хицӕн кӕны. Бӕлвырд дзы алкӕмӕн дӕр ис йӕхи уарзон экспонат. О. Фӕлӕ ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ алы кары адӕмӕн дӕр Ардӕм чи рбацӕуы хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, алчидӕр дзы йӕхицӕн исты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ссардзӕн, уыдонимӕ уыд не мкусӕг дӕр. Йӕ ды зоныс, ӕмӕ ныртӕккӕ Къацты Иринӕ ам афӕлгӕст аразы, музейы экспонаттыл зилы ӕмӕ сыл ӕрмӕг цӕттӕ кӕны. Хер тынг хорз, нӕ йӕ зыдтон, мӕ тынг хорз уаид, куы йӕ фениккам. Ӕмӕ дӕ баксӕм, цы йын рауад, уый, нӕ? Ӕмӕ Иринӕ? 1009 фыццӕгӕм аз Хетӕгкаты Къоста райста Михайловты хӕдзары уат, нӕ фӕстӕ цы хӕдзар ис, уым. Мах ерыстӕм йӕ мидӕггаг кӕрты. Уӕды рӕстӕджы хӕдзары арӕх арӕзтой мын ахӕм хъӕдын сатертӕ. Цымыдисаг у уый, ӕмӕ ацы хъӕдын сатеры йӕ фӕллад уарзта уадзын Хетӕгкаты Къоста. Къоста райста фатер Михайловты хӕдзары Пятигорскӕй Дзӕуджыхъӕумӕ куы ссыд, уӕд, ӕмӕ дзы фӕцарди афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг. Уыцы рӕстӕг Къоста архайдта курдиатджын сывӕллӕттӕн нывгӕнджыты скъола байгом кӕныныл, фӕлӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ йӕ къухты нӕ бафтыд. Иннӕ цымыдисаг экспонат у Дзанайты Хетӕгкаты Садулайы къамисӕн. Уӕды рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы уыдис бирӕ къамисджытӕ, фӕлӕ Садула уыди зындгонд къамисджытӕй иу. Мын ацы къамтӕ ист сты ацы аппаратыл. Фӕлӕ цымыдисаг у мын ацы къам, кӕцыйыл мах уынӕм Къостайы. Дзанайты Хетӕгкаты Алыксандр, ома Садула уыди Къостайы сиахс. Поэтыл афтӕ ӕууӕндыд ӕмӕ йӕ йӕ хъуыддӕгтӕ аразӕгӕй скодта. Йӕ исбон йе хца бакодта Садуллайы бар. Зын сахат низ куы бацыд Къостайы уӕнгты, уӕддӕр ын ныфс уыди. Хетӕгкаты Къостайы ирон фӕндыр рауагъд уыдис ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн дӕр куыд бӕрӕгбоны хуызӕн. Чиныджы рауадзыны хъуыддаджы стыр куыст бакодта Байаты Гаппо, поэты мбал. Мӕнӕ ацы стъол куыста ӕмӕ архайдта Ирон фӕндыры фыццаг рауадзӕг. Фӕлӕ Къоста ӕмӕ Байаты Гаппойы хсӕн быцӕу рауад, ирон фӕндыры ӕмдзӕвгӕтӕ куыд редакцигонд ӕрцыдысты, уый аххосӕй. Фӕлӕ ӕнӕ ивддзинӕдтӕй та сын рацӕуӕн нӕ уыди. Цензурон комитет лӕмбынӕг касти, мыхуыры цы цыди, уыцы сфӕлдыстадон куыстытӕм. Жаннӕ цалынмӕ нӕ Ира Ирина зонгӕ кодта музейы экспозициимӕ, уӕдмӕ мӕ цӕст цӕуыл ӕрхастон, уый зоныс? Ӕхсызгон мын цы у? Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ дӕ бамбӕрстон. Сывӕллӕттыл. Сывӕллӕттӕ. Уазджыты ӕмбис сабитӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕй сты, уый. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр уый цӕуы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕй тырнынц. Махӕн сомыгӕнӕн чи у, уый цард фӕндаг ӕмӕ йе сфӕлдыстад хуыздӕр базонын, фӕхӕстӕгдӕр ӕм уӕвын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд сӕхӕдӕг дӕр хъӕздыгдӕр кӕндзысты миддуне. Йемӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раст уаид семӕ куы аныхас кӕниккам ӕмӕ ма фӕдзурӕм, фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕм Ирыстоны рухс фидӕн, хӕстӕгдӕр ма нӕм рацӕут. Цыма нын цытӕ радзурдзысты. Алы бон ӕгас нӕм цӕут. Ӕгас цӕут. Ӕхсызгон нын у абон не студийы сымах фенын. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй арӕх уазджытӕ стут. Уӕлдайдӕр уе скъола ам хӕстӕг у, ӕвӕццӕгӕн арӕх ӕрбауайут. Тынг раст дӕ. Сывӕллӕттимӕ арӕх ӕрбацӕуӕм ацы музеймӕ. Алы хатт дӕр дзы куы ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ, уӕд дзы сӕхицӕн райсынц ногӕй бирӕ цыдӕртӕ. Стӕй уыцы бирӕ цыдӕртӕ ӕгӕрон сты, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Исӕн ӕмӕ исӕн, уӕлдайдӕр та скъола Къостайы ном хӕссы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ иннӕтӕй хицӕн кӕнынц, мачи нӕм фӕхӕрам ут, фӕлӕ цавӕрдӕр хуызы уӕддӕр фӕхицӕн кӕнынц. Кӕм арӕхстдзинадӕй ирон дзырдмӕ, кӕм ӕмдзӕвгӕтӕм, кӕм ӕндондзинадӕй ирон ӕгъдау дӕр уӕдӕ ӕнӕмӕнг ӕмдзу кӕнынц уӕ уроктимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ацы бонты уӕлдай ахаст ис махӕн дӕр ӕмӕ махӕн дӕр ацы бӕрӕгбонмӕ 15 октябры. Уый цӕмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр Къостайы гуырӕн бон кӕй у, уый, ӕви ма уын цыдӕр дӕтты ацы бӕрӕгбон, стӕй уыл цыдӕр хӕстӕр гуыры? Ермах стыр кад ӕмӕ цытимӕ сӕмбӕлӕм Къостайы райгуырӕн боныл. Стӕй канд ӕрмӕстдӕр 15 октябры нӕ вӕййы махӕн уыцы бӕрӕгбон, фӕлӕ ӕнӕхъӕн афӕдз дӕргъы, афтӕ зӕгъӕн ис. Уымӕн ӕмӕ не скъолайы тынг арӕх вӕййы Къостаимӕ баст конкурстӕ. Сывӕллӕттӕ хицӕн кӕнынц иннӕ скъолаты сывӕллӕттӕй, уымӕй дӕр раст загътай. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕмбарынц уӕлдай хӕс сыл ӕвӕрд ис. Уымӕн ӕмӕ ӕмбарынц, ахуыр кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы номхӕссӕг скъолайы. Стӕй йӕ сӕрбӕрзондӕй фӕзӕгъынц, ӕз дӕн Хетӕгкаты Къостайы номхӕссӕг скъолайӕ. Тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлӕм йӕ бӕрӕгбоныл. Абонӕй фӕстӕмӕ нын райдыдта йӕ къуыри, Къостайы номыл къуыри. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой абонмӕ, зӕгъӕм, абонмӕ бацӕттӕ кодтой йӕ нывтӕ. Ӕмӕ сӕ къуымсӕн скодтам не скъолайы. Ӕмӕ сӕ абон сывӕллӕттӕ дӕр ӕхсызгонӕй кастысты. Алывӕрсыг зонындзинӕдтӕ дӕттут сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ сымах куыд Къостайы скъолайы ахуырдзаутӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстад ноджы хуыздӕр, бӕстондӕрӕй ахуыр кӕнут. Йе зӕгъӕм, дӕуӕн Къостайы сфӕлдыстадӕй зынаргъдӕр цы у? Къоста у литературон бындурӕвӕрӕг, поэт, нывгӕнӕг, драматург, публицист. Фӕлӕ йе сфӕлдыстадыл куы афӕлгӕсай, уӕд фылдӕр цы уарзыс? Йе мдзӕвгӕтӕ ӕви йе прозӕ, йӕ фыстӕджытӕ, кӕнӕ йӕ нывтӕ? Нывтӕ. Нывтӕ. Уӕдӕ музеймӕ дӕр куы рбацӕуыс, уӕд ӕвӕццӕгӕн фылдӕр йӕ нывтӕм фӕкӕсыс. Цӕмӕн? Сывӕллӕттӕ дурсӕтджытӕ, донхӕссӕг. Уӕдӕ йӕ мады сурӕт дӕр. Йӕхӕдӕг цӕуы нывкӕнынады къордмӕ. Кӕс-ма, уыдон уый бынтон хӕстӕг у, нӕ? Хорз, уӕдӕ нӕм ис тынг хорз лӕппу дӕр. Ӕмӕ уый дӕр афӕрсӕм, дӕуӕн та Къоста цавӕр ад кӕны, цӕмӕй йӕ уарзыс? Ӕз уарзын Къостайы тыххӕй уыди сӕрибары тохгӕнӕг. Тынг уарзта ирон адӕм, йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уыди ӕцӕг ирон лӕг, мӕ тыххӕй тынг бирӕ уарзын. Стӕй ирон хӕдонӕй куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ. Уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзуры. Уый дӕр та фӕлтӕрты бастдзинад, нӕ? Уӕвгӕ, уӕ ахуыргӕнджытӕ иу, уӕ директор, уый иннӕ. Ӕртыккаг та, мӕнӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ арӕх фӕцӕут ӕрмӕстдӕр йӕ нывты фӕдыл, йе мдзӕвгӕты фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма йӕ музейы хӕдзармӕ дӕр. Нары дӕр вӕййут, ӕвӕццӕгӕн, уырны мӕ. Ӕз Нары никуы уыдтӕн. Нӕма уыдтӕ Нары? Йӕ райгуырӕн хӕдзармӕ саккаг кӕндзынӕ, уый мӕ уырны. Фӕлӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыргӕнгӕйӕ иннӕтӕ истӕмӕй хицӕн кӕнынц Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ? О, хицӕн кӕнынц, уый тыххӕн мӕ Къоста куы райгуырди, уӕд йӕ мад амард. Мӕ йӕ фыд куы рбахуыдта иннӕ сылгоймаг, уӕд нӕ Къостайы нӕ уарзта. Мӕ Къостайы нӕ фаг кодта уыцы мады рӕвдыд. Мады рӕвдыд, о. Мӕ йе мдзӕвгӕты уый ӕмбӕлы фенын. Бӕрӕг дары. О, бӕрӕг дары. Федтай, чи дзы цы райсы, чи та цы райсы. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цыдӕр зӕгъинаг дӕ, Алан, Жанна ӕмӕ Хъазыбег, алы хатт дӕр мӕнӕ мах фӕфӕрсут, алы адӕм нӕ фӕфӕрсы, фӕлӕ йӕ та мӕн фӕнды сымах бафӕрсын Къостайы цардыл. Фӕлварӕм, Хъазыбег? Бафӕлварӕм. Бафӕлварӕм. Ӕмӕ? Мӕн фӕнды бафӕрсын, цал сылгоймаджы уарзта Къоста ӕмӕ сӕ нӕмттӕ? Уымӕй дӕр цал, нӕ? Уый дын Цӕлыккаты Аннӕ, уый Анна Попова, Зыхъуаты Косерхан, уый мын хицӕн ад кӕны, Хуырымты Лёля. Искӕй ма рох кӕнын? Ольга. Олга. О, искӕй ферох кодтон? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Историкӕй бахъуыды кодта, уыдон сты фондз. Йер иннӕты нал хъуыды кӕны. Бузныг. Хорз. Миййаг ма уӕ кӕд исты афӕрсын фӕнды? Нал? Фӕлварӕн радтам. Кӕмты ахуыр кодта Къоста? Цы бар дӕуӕн дӕтты? Къостайӕн йӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты фыццаджыдӕр Нары. Фӕлӕ стӕй куы бамбӕрста йӕ фыд, йӕ зондахаст, стӕй йӕхӕдӕг дӕр нарӕйттӕ дӕр кӕй цӕуынц, уӕлдӕр кӕй сты, уый фӕдыл саккаг кодта Дзӕуджыхъӕумӕ, ахуыр кодта Ставрополы, ахуыр кодта Бетъырбуры. Уый мах кӕй хъуыды кӕнӕм, уыдон. Гӕнӕн ис ӕмӕ ма кӕмдӕр ахуыр кодта, кӕм ахуыр кодта? На, чи зоны ма дзы дӕр айрох кодтам, фӕлӕ уый мах кӕй зонӕм афтӕ. Раздӕ мӕ дзуаппимӕ? О. Бузныг. Сӕйраг, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн уый у, ӕмӕ Бетъырбургы кӕй ахуыр кодта нывкӕнынад. Нывкӕнын. Йӕ бындур юм кӕй райста. Ну, бындур ын уый размӕ дӕр уыди, фӕлӕ. уӕддӕр сӕйраг цы базыдта, уый уым базыдта. Стӕй йӕ фӕрцы дарддӕр фӕзынди профессионалон нывгӕнынад Ирыстоны зӕххыл. Ирон адӕмон уый ногдзинадыл нымад уыди. Уӕдӕ, о. Лӕппутӕ, чызджытӕ, стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй, ӕмӕ Къостайы ӕгӕрон уарзт кӕй кӕнут ӕмӕ йын аргъ кӕй кӕнут, кӕй йӕ хъуыды кӕнут, уый тыххӕй уын лӕвар кӕнӕм риуылдаргӕ нысантӕ, уе ппӕтӕн дӕр. Ӕхсызгонӕй сӕ дарут ӕмӕ Къостайӕн аккаг фӕдонтӕ куыд уат. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Хорз ахуыртӕ рауайӕд, уӕлахизтӕ ӕмӕ рӕсугъд фӕндаг царды бузныг. Жаннӕ, уӕддӕр ӕхсызгон у, тынг ӕхсызгон у, кӕстӕрты зӕрдӕ кӕй агуры, Къостайы цардвӕндаг цымыдисаг сӕм кӕй кӕсы, уый. О, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты мӕнӕн дӕр. Мадӕ ма хъуыдыты цӕмӕ ацыдтӕ, цӕуыл хъуыды кӕныс? Мӕ ерысмӕ се ппӕт дӕр афтӕ сты, се ппӕтмӕ дӕр Къостайы цардвӕндаг, йӕ царды хабӕрттӕй исты афтӕ цымыдисаг кӕсынц. Уый базонын мӕм чи фӕкӕсдзӕни, уый дӕр зонын. Схъӕр мын ӕй кӕндзынӕ? Мӕ, мӕ, цӕй дӕхӕдӕг ӕй фен. О, хорз. Ӕртӕккӕ дӕ мӕнӕ дӕс фарстай ратдзынӕн мӕ сын раст дзуапп куы радтай, уӕд мӕнӕ ацы лӕвар дӕ хай фӕуыдзӕнис. Къоста кӕд райгуырдис ӕмӕ кӕд амард? Къоста райгуырди 15 октябры. 1800 Фӕндзай фарӕстӕм азы. Мӕлгӕ та акодта мин 906 азы. Йӕ райгуырӕн бон мын ӕддӕр зӕгъ. Къоста ингӕн кӕм и? Ирон Ирон аргъуаны. Ирон аргъуаны кӕрты. Аргъуаны. У нас в Остинской церкви во дворе. Уый не зонын. Ирон аргъуаны кӕртӕй ни. Зӕгъ-ма, Къостайӕн йӕ фыды ном куыд у? Леуан. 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 Ливан. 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 Къоста ӕрвысты цал хатт? Дыууӕ хатты. Дыууӕ, виртӕ хатт. Дыууӕ хатты. Дыууӕ хатты. Дыууӕ хатты. Тынг раст. Йӕ уарзон сылгоймӕгтӕй ма мын искӕй ном зӕгъ. Кӕй уарзта уыцы Эд. Анна. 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 Анна Цаликова. Оля. Оль. Анна, Анна, О. Къостайы райгуырӕн хъӕу кӕцы у? Нархъӕу. Нар. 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 Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынӕй уӕлдай ма цы куыст кодта? Активист у дивизион. Нывгӕнӕг, нывгӕнӕг. Публицист. Уыдис публицист, художество, нывгӕнӕг. Уӕрӕсе кӕм царди Къоста? Уырысы? Ставропольский край. Ставрополы. Старополы. Старополы. Къостайӕн йӕ мады мыггаг та кӕмӕй у? Губатай. Губай, Губаева. Губатай. Губатай. Къостайыл цал азы цыди, куы амарди, уӕд? 47. Цыппор авд. 40 40. Цыппор фондз. Авд. 47. Цыппор авд. 47. Уӕдӕ майдан дӕу фӕци. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕри бакӕнон дын ӕй. Сымахӕн бузныг, сымахӕн. Диссаджы дзӕбӕх сӕ бацӕттӕ кодта Альбинӕ. Адӕймаг цӕуыл ахъуыды кӕна, уый дӕр дзы ис, цӕуыл бацин кӕна, стӕй ма бакусын цӕуыл хъӕуы, ахӕм фарстатӕ дӕр рабӕрӕг. Уӕвгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр нӕм ам цы кӕстӕртӕ уыди, уыдон иннӕтӕй бӕлвырдӕй уынын ӕмӕ зонын хицӕн кӕнынц, уымӕн ӕмӕ базонгӕ сты Къостайы цардвӕндагимӕ сӕ цӕст уӕлдай хуыздӕр ӕрттивы гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны се хсӕн разына къорд Къостайы цардвӕндаг иртасӕг. Кӕнӕ этнограф, нӕ раст нӕ абоны уазӕджы хуызӕн. Гӕнӕн ис. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон ӕм ацы студимӕ саккаг кодта Къостайы цардвӕндагӕн, Къостайы сфӕлдыстадӕн, сфӕлдыстадӕн уӕлдай аргъ чи кӕны, ахӕм адӕймаг. Хъазбег, искуы дын радзырдта Къостайы афтӕ бирӕ цӕмӕн уарзы, уый? Кӕддӕр ныхӕстӕ кодтам, фӕлӕ бӕлвырд ныхӕстӕ нӕ кодтам. Уӕдӕ ма йын йӕхи афӕрсӕм ӕртӕккӕ. Афӕрсӕм ӕй, табуафси. Алы боныгӕс нӕм цу, Тамир, ӕмӕ нын ӕхсызгон у дӕу абон ахӕм ӕнахуыр студийы фенын. Сарӕзтам ӕй Къостайы мемориалон хӕдзар-музейы. Абайты Васойы номыл институт, этнограф, истори иртасӕг, стӕй ма куыстытӕ бирӕ уыдысты. Дӕхицӕн дзы се ппӕтӕй ӕнцондӕр ӕмӕ ӕхсызгондӕр кӕцы у? Мӕхицӕй раппӕлон. Ирон кафты тыххӕй чиныг ныффыстон. Мӕ Ныр дӕр ма ууыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд мын мӕхицӕн дӕр мӕ зӕрдӕ атайы. Кӕй мын бантыст, уый. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы, лӕгӕй рагацау нӕ фӕзоны, цӕмӕ рцӕудзӕн, кӕронмӕ, уый. Ам дӕр та Къоста мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, этнографийы кой куы кӕнӕм, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй Къоста Ошобайы кафты кой дӕр кодта, кафтӕн дӕр дзы цавӕрдӕр хай радих кодта. Ӕмӕ куы абарай, куыд этнограф Къостайы заманты кафт ӕмӕ ныры дуджы кӕфтытӕ, уӕд тынг аивтой ирон адӕмы кафт. Раздӕр-иу ирон кафты уыди фӕткӕвӕрд, уыдис чегъре. Ӕнӕ уымӕй никӕмӕн йӕ бон уыди нӕдӕр ракафын, нӕдӕр ныззарын, ноджы уӕлдай митӕ кӕнын дӕр никӕй бауагътай. Ныр та дуг аивта, ӕндӕр ног рӕстӕг ӕрбалӕууыд ӕмӕ кӕфтытӕ дӕр аивтой. Мӕ фыдымад йе рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Изӕрӕй-иу искуыдӕм мӕхи цӕттӕ кӕнын куы райдыдтон, уӕд ӕнхъӕлыд цыма кафтмӕ цӕуын. Хъазтмӕ, нӕ? Хъазтмӕ, о, мӕ-иу мӕ фӕрсгӕ кодта, зӕгъгӕ, хъазтмӕ цӕуыс? Мӕ йын сӕтгӕ куы нӕ кодтон, Уӕд цалдӕр хатты фӕд-фӕдыл иумӕ бафарста, ӕмӕ зӕгъын, цыма афтӕ ӕхсызгонӕй мӕ цӕмӕн фӕрсы. Ӕмӕ куы сразы дӕн, куы загътон, хъазтмӕ цӕуын, зӕгъгӕ, о, уӕд мӕ фӕрсы, мӕ чызг ӕвзӕрст у. Кӕимӕ кафдзынӕ, зӕгъгӕ? Хъазтмӕ-иу уый тыххӕй цыдысты, цӕмӕй сӕ амонд ссарой. Стӕй сӕхи дӕр равдисой. Сӕхи равдисой. Ну, кӕйдӕр загъдау кафынмӕ та куыдтӕ? Уӕллӕй, бынтон ӕвзӕр. Бынтон. Ӕмӕ чи зоны, мӕ чиныг дӕр уый фӕрцы ныффыстон. Дӕ мондӕгтӕ дзы суагътай? Ӕндӕр гӕнӕн мын нӕй, мӕ уый фӕрцы, чи зоны, мӕ хорз чи кафы, уыдон дӕр мӕнӕй раппӕлой. Уӕвгӕ Къоста тынг хорз кафыди. Цӕсты дзы не фсӕсти, куыд фыссынц, уымӕ гӕсгӕ. Нӕ сӕйраг темӕмӕ рахизӕм, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Нӕ уазджыты фӕрсӕм, дӕуӕн Къоста, зӕгъгӕ, цы у, науӕд чи у? Мӕнӕ зӕххон лӕг куыд вӕййы, Ноджы ӕз Ирыхъӕуы схъомыл дӕн ӕмӕ Ирыхъӕуы цы зӕрӕдты баййӕфтон, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр раст уыдоны хуызӕн уыди ӕгъдауджын, ныфсхаст, ирон лӕг куыд вӕййы, раст уый хуызӕн. Ӕмӕ Ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ загътон, цыма йе мдзӕвгӕты мӕнӕ куыд адӕймаг, уый дӕр хъуамӕ йӕхи исты хуызы равдиса. Ӕмӕ ӕцӕг арӕх амонды кой кӕны, амонды кой. Ӕмӕ уый дӕр адӕймаг куыд вӕййы, афтӕ Бӕллыди. Бӕллыди, тырнгӕ кодта, мӕ амонд ссарон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд иу ахӕм ӕмдзӕвгӕ йӕм ис, ӕвӕццӕгӕн йӕ къухы куы нал ӕмӕ нал ӕфтыд, уӕд уыцы цыппар рӕнхъы ныффыста Амонд, ӕрра дӕн, цӕй амондӕй дзурын, ацы рӕстӕджы та амонджын чи у? Нӕ, ӕз Хуыцауӕй ӕндӕр цыдӕр курын. Базон ма циу. Ӕмӕ уыцы фарстайӕн дзуапп агургӕйӕ, иннӕ ӕмдзӕвгӕмӕ ӕнӕрахизгӕ нӕй. Ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ зарӕджы хуызӕн, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр зоны, уый у Хъуыбады. Хъуыбадыйыл йӕхи барста. Хъуыбады куыд куырыхон лӕг, Царды мидӕг алцыдӕр чи федта ӕмӕ цардӕн йӕ бындур чи бамбӕрста, ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕйӕ Хъуыбады дӕр амонды кой кӕны. Хъуыбады афтӕ зӕгъы: Фӕлӕ нӕ амонд. Ӕнӕ сӕрнывонд нӕ хӕссы бирӕ, ӕнӕ аххосӕй фыййауы фосӕй нӕ хӕссы бирӕ. Ӕмӕ уый бирӕтыл дзурӕг у. Ныр адӕймаг йӕ цӕргӕбонты рӕдийгӕ дӕр фӕкӕны, ӕмӕ уыцы рӕдыд уый у аххос. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Хуыцауы разы лӕг аххосджын куы уа, уӕд, уӕд ын амонд йӕ къухы не фты. Фӕлӕ уымӕн дӕр хос ис, хос. Ӕмӕ уыцы хосы кой дӕр кӕны сӕрнывонд, сӕрнывонд. Сӕрнывонд куы уа, уӕд амонд дӕр дӕ къухы бафтдзӕн. Миллер-иу Ирыстонмӕ куы ӕрбацыд, уӕд ӕрмӕг ӕмбырд кӕнын райдыдта. Ӕмӕ уым фыста, зӕгъгӕ, дисыл, дам, уый ӕфтауы, ӕмӕ ирон адӕм ӕппынӕдзух, дам, Хуыцауы кой кӕнынц. Куы, дам, фӕзӕгъынц Хуыцауы хорзӕх дӕ уӕд, куы, дам, Хуыцауы Уазӕг Хуыцау уазӕг. Хуыцау, о, о. Ӕмӕ Къоста Миллеры куыстытӕ зыдта, ӕмӕ уый дӕр уыцы ӕрмӕг ӕмбырд кодта. Ноджы Особа, уый хъуыстгонд у йӕ уац, уым фыссы, зӕгъгӕ, ивгъуыд мах хъуамӕ арф ӕмӕ уӕрӕх иртасӕм, уымӕн ӕмӕ уый у стыр ӕххуыс нӕ фидӕны фӕндагыл цӕугӕйӕ. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уыцы ӕгъдауыл хӕст уыди мӕ мӕ зӕрдыл арӕх ӕрбалӕууы йе мдзӕвгӕ хӕдзаронтӕ, зӕгъгӕ. Фӕсивӕд-иу хӕдзар-хӕдзар зылдысты мӕ зарыдысты. Уый уыди ног азы арфӕ. Ӕмӕ Къоста уыцы ӕгъдауыл ныффыста ӕмдзӕвгӕ. Ноджы цыма йӕ уарзон чызг Цӕлыккаты Аннӕйы хӕдзармӕ бацыди хӕдзаронтимӕ, уыйау. Арфӕ сын кодта. Арфӕ сын кодта. Тӕхуды ныр уӕ къӕсӕрӕй куы базарин ӕз дӕр. Хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ, уӕ сӕрвӕлтау мӕ сӕр. Ӕнӕзивӕг куы рауаис уӕ уазӕджы хъӕрмӕ. Мӕ иу цӕстӕй куы бакӕсин мӕ хуры цӕст дӕумӕ, хӕстӕгдӕр мӕм зӕрдӕуӕнкӕй куы бакӕнис дӕхи, мӕ удмӕ мын куы бакӕсис, куы зӕгъис, чи дӕ чи, дӕ къухмӕ дын куы бавналин, куы зӕгъин, ей, чызгай, йӕ царды йас дӕу чи уарзы, йӕ уый мӕ хуры хай. Ӕмӕ ныр йӕ фыдӕлты ӕгъдау, йӕ зӕрдӕйы конд, йӕ ног цард, уыдон иумӕ сбаста. Ӕмӕ кӕддӕр ын уый тыххӕй кодтой, уымӕн ӕмӕ йӕ фыдӕлты ӕгъдауыл йӕ къух нӕ ауигъта, зӕронд ӕмӕ ног дуг кӕрӕдзиуыл куыд фӕлтӕртӕ, афтӕ кӕрӕдзиуыл сбаста. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр ӕй мысӕм ӕмӕ мӕхи бӕгуыдӕр уырны, нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕй рохуаты кӕй нӕ уадздзысты, уый. Уый та сӕйрагдӕр у махӕн. Мӕ не ппӕтӕй дӕр аразгӕ у, нӕ? Тамир, Къостайы афтӕ бирӕ кӕй уарзыс, ӕмӕ йын не мдзӕвгӕтӕ афтӕ хорз кӕй зоныс, уый тыххӕй дын лӕвар кӕнӕм риуылдаргӕ нысан йӕ нывимӕ. Бузныг, бирӕ ӕргом. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Иу хатт ма дын стыр бузныг. Къостайы хорзӕх. Иумӕйагӕй не ппӕт дӕр. Къостайы музей кӕм и, зоныс? На, честно говоря, на. Мӕнӕ иннӕрдӕм куы зила, дӕ фендзынӕ. Все, теперь буду знать. Хорз, бузныг. Къостайы музей кӕм и, уый зоныс? О, меня. Нет. Мӕнӕ бахъуыди. Буду знать. Хорз, бузныг. Хорз, бузныг. Къостайы музей кӕм и, уый зоныс? Нет. Не зоныс? На. Спасибо, буду знать. Нам чуть пройдешь и там. На. На. Мӕнӕй. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ бузныг дын. Къостайы музей кӕм ис, зоныс? Зонын. Зоныс ӕй? Кӕм куыд ацӕуын хъӕуы? Бӕрӕгбон цӕуы. Хорз. Когда по-моему, на проспекте. Къостайы музей кӕм ис, зоныс? Мӕнӕ нӕ цуры. Цӕрӕнбон бирӕ бузныг. Ӕвӕдза, Къоста куыд ӕгӕрон у, ӕвӕдза, Къоста куыд бирӕвӕрсыг у. Ӕмӕ ма йӕм ӕз бафтаудзынӕн, куыд рӕсугъд ӕмӕ фӕрнджын уды хицау уыди, цас фарн хаста адӕмӕн ӕмӕ хӕссы ныры онг. Ма уый цӕимӕ баст у дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕ, кӕд мыййаг, уӕддӕр иу туг, иу зондахаст ӕмӕ Къоста кӕддӕр йӕ рӕнхъыты цы фыста, уый ныры дугмӕ дӕр ахӕссӕн ис, раст цыма махыл фыста ӕмӕ дзырдта, уыйау. Уымӕн нӕ фӕзӕгъынц, Къоста махӕн алцыдӕр у, фӕлӕ ма уыцы къӕпхӕнтимӕ, къӕпхӕнты хсӕн Мӕнӕн йе ркуыд аивады тыгъдады чи цӕры ӕмӕ кусы, уыдонӕн уыдонимӕ уӕлдай адджын у Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми, йӕ лауреаттӕ, стӕй цы рӕсугъд ӕмӕ стыр вӕрӕн бахастой, уый дӕр. Ома та ма кӕс, цас фарн уыди ӕмӕ цӕстуарзон уыди Къоста, ӕмӕ 160 азы, 150 азы фӕстӕмӕ йӕ номыл преми нымад у се ппӕтӕй кадджындӕрыл. Се ппӕтӕй кадджындӕр, стӕй се ппӕтӕй уӕззаудӕр ӕмӕ зындӕр ӕнцонтӕй нӕ бахауы, уымӕн уӕлдай ӕвдисӕн Къостайы ӕгӕрон уарзтӕй чи кӕны, уыдоны хсӕн йӕ премийы кадджын лауреат Бекъойты Роза, режиссер. Уый ӕртӕккӕ Къостайы сагъӕсты кой кӕнынмӕ хъавыс, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ мад нӕ уӕд схъӕр кӕндзынӕн не мкусӕг Тедеты Индирӕмӕ дӕр цымыдисаг фӕкасти, цымӕ Уал азмӕ Къостайы премийы аккаг чи сси ӕмӕ бӕлвырд цӕй тыххӕй ӕмӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг? Уӕвгӕ, ныртӕккӕ нӕхӕдӕг дӕр фендзыстӕм, фӕлӕ Роза, Бекъойты Роза йӕхӕдӕг, стӕй йемӕ чи куыста, уыдон дӕллаг галты куыст бакодтой уыцы пьесӕйы спектаклыл. Ӕмӕ куыд ӕмӕ цы, уый фенӕм хорзӕхӕй. Бузныг ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Къостайы номыл паддзахадон премийы снысан кодтой 1964 азы ӕмӕ ныридӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд 90 лауреатӕй фылдӕрӕн. Се хсӕн зындгонд ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ, аивады кусджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ. Ӕз та фембӕлдтӕн йе сфӕлдыстады нӕ номдзыд поэты фӕлгонц чи равдыста ӕмӕ йӕ рӕстӕджы ирон театры сценӕйыл Къостайы сагъӕстӕ зӕгъгӕ спектакль кӕй руаджы фӕзынд, уыдонимӕ. Ирон театры сценӕйыл спектаклы премьерӕ 20 азы размӕ уыдис. Адӕмыл тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты. Ӕмӕ куыд нӕ? Къоста ирон адӕмӕн дзуӕртты ӕмсӕр у, ӕмӕ нӕ номдзыд поэтимӕ алы фембӕлд дӕр бӕрӕгбонау вӕййы. Абон нудӕсӕм ӕнусы кӕрон, ссӕдзӕм ӕнусы райдиан хъӕуы бындурон ивддзинӕдтӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы цардарӕзты дӕр. Фӕлӕ зӕрдӕвӕндон ницавӕр реформӕ уыдзӕн ӕфсымӕр. Фыццаджы-фыццагдӕр хъӕуы адӕмӕн сӕ зондахаст раивын. Хъӕуы йӕ ахӕм уавӕртӕ саразын, Цӕголы-фырт, цӕмӕй ног цардӕн ӕвӕрд ӕрцӕуа фидар бындур. Антон Чеховы загъдау театр райдайы дзаумӕ ауындзӕнӕй. Уӕдӕ спектаклы райдайӕн та пьесӕ у. Къостайы сагъӕстӕ ныффыста нӕ республикӕйы уӕды культурӕйы министр, режиссер Мецъаты Хъазбег. Йӕ фарсмӕ та ӕрбалӕууыд Черчесты Барис. Абон зынтӕй ссардзынӕ, кӕцы нӕ зоны Къостайы уацмыстӕ, фӕлӕ иу цыппар рӕнхъы дзы и диссаджы рӕнхъытӕ. Зигзаги мысли в бессонницу. Ӕмӕ нӕ куыст дӕр хъуамӕ афтӕ хуындаид. Фӕлӕ уый фӕстӕ Тотрадз, Кокайты Тотрадзӕй куы ратӕлмац кодта, уырыссагау фыст уыди, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕрхуызон рауади ӕмӕ йӕ схуыдтам Къостайы сагъӕстӕ. Фӕлӕ уыцы цыппар рӕнхъы диссаг сты, как долга беспросветная ночь, как еще далеко до рассвета, но и днем не могу я помочь безысходному горю народа. Хёрдыгӕй байдыдта нӕ хъуыды, ӕмӕ дарддӕр фыстам, нӕ зӕрдӕ куыд загъта, нӕ зонд куыд архайдта. Бамбарын канд поэтикон хабар нӕ, фӕлӕ йӕ публицистикӕ стод канд ирон адӕмы сагъӕс нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы адӕмы сагъӕс. Театры куыст ирон зиуы хуызӕн у, ӕмӕ йӕм режиссер уай, артист, композитор, хуыйӕг, йе та сценӕйы кусӕг, алчидӕр йӕ фӕллойы хай бахӕссы. Къостайы сагъӕстӕ ирон театры сценӕйыл сӕвӕрдта зындгонд режиссер Бекъойты Роза. Сӕйраг роль та дзы ахъазыд Гӕлӕуты Анатолий. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мах дзы цы хъуыды сӕвӕрдтам Барисимӕ, Федон Роза, стод йӕ алыварс цы артисттӕ уыди, уыдонӕй тынг бӕстон бакуыстой ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр уый тыххӕй фӕцыди. Фӕлӕ дзы сӕйраг роль хъазыди Толик Гӕлӕуты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый уыди диссаджы куыст, бирӕ рӕсугъд куыстытӕ, бирӕ бӕстон куыстытӕ бакодта Гӕлӕу театры сценӕйы дӕр, кинойы дӕр, фӕлӕ Къостайы сурӕт кӕй сарӕзта ирон театры, ирон театры сценӕйыл, уый йын сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдис. Ӕз мӕ дзырдӕй базар никуы кодтон, Гаппо. Стӕй уымӕн дӕр нӕ фыссын, цӕмӕй исты фыссон ӕмӕ сӕ мыхуыры уадзон. Нӕ ӕмӕ ма ноджыдӕр нӕ! Ӕз фӕфыссын ӕрмӕстдӕр уӕд мӕ зӕрдӕйы рыст бауромын мӕ бон куы нал вӕййы. Уыцы пьесӕйы, уыцы спектаклы хъазгӕйӕ, ӕз мӕхӕдӕг дӕр, стӕй нӕ къорд театры кусджытӕ се ппӕт дӕр уыцы куысты чи уыди, уыдон сӕхимӕ райстой тынг стыр хӕс, уымӕн ӕмӕ Къостайыл ӕвзӕр спектакль хъазӕн нӕ уыди. Мӕ иууылдӕр зӕрдиагӕй бакуыстам. Мӕ рауади тынг дзӕбӕх спектакль. Спектакль Къостайы сагъӕстӕ чи бакуыста, адӕмӕн нӕ номдзыд поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстад ног хуызы чи равдыста, уыцы сфӕлдыстадон кусджытӕ дыууӕ минӕм азы хорзӕхгонд ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ. Мецъаты Хъазыбег, Черчесты Барис, Бекъойты Роза, Гӕлӕуты Анатоли, Махъоты Ацӕмӕз ӕмӕ Дзахоты Зинаидӕ нымад ӕрцыдысты ахӕм стыр хӕрзиуӕджы аккагыл. Жанна, дӕ хорзӕхӕй, кусын нӕ хъӕуы, адӕм дӕм кӕсгӕ кӕнынц, ды та цыдӕртӕ агурыс. Агургӕ ницы кӕнын, йӕ мын музейы экспонаттӕ зонгӕ дӕр куыннӕ сты, фӕлӕ куы рбацӕуын ардӕм, уӕд уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй фӕкӕсын иу портретмӕ. Цавӕр портрет у, кӕцы портрет? Кӕцы у? Ды Аннӕйӕн хъӕлыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уӕдӕ ма кӕцы ер? На, на, фӕлӕ дӕ мбарын, уымӕн ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ныры дуджы дӕр дыууӕ Аннӕйыл дӕр лӕппутӕ сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтаиккой. Фӕлӕ ӕз та уӕлдай ӕхсызгонӕй фӕкӕсын Зыхъуаты Косерханы портретмӕ. А, дӕ хойы портретмӕ, уый цӕмӕ гӕсгӕ? Афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, фӕлӕ иу цыдӕр уын схъӕр кӕндзынӕн. Мӕ дзыккутӕ цыбыр лывыд куы вӕййынц, уӕд мын се ппӕт дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, ома Косерханы хуызӕн дӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уый та ӕхсызгон куыннӕ у, нӕ йе Къостайӕн уарзон адӕймаг чи уыд, кӕй портрет ныффыста, ӕмӕ ды та уый хуызӕн. Уӕвгӕ Жаннӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕн ныхасы аккаг сты лирикон Къостайы лирикон хъайтартӕ, йӕ зӕрдӕйы ахастӕй уыцы ӕнӕкӕрон уылӕнтӕ, стӕй йе мдзӕвгӕтӕ. Йӕ зӕрдӕйы цас уарзондзинад уыд, нӕ цавӕр рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕ-иу ссардта. Ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг нӕ де мном Хуыбылты Жаннӕ бацӕттӕ кодта сӕрмагонд равдыст Къостайы лирикӕйы тыххӕй. Бакӕсӕм ӕм. Цымыдисӕй. Дӕ хорзӕхӕй та бафсин. Ӕз уарзгӕ кӕнын, уарзгӕ. 40 000 ӕфсымӕрӕй дӕр тыхджындӕр куы уарзын. Ӕз уарзгӕ кӕнын, ӕмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы уарзон адӕймаг ӕппынӕдзух мемӕ уа алы сахат, алы минут. Йӕ уындӕй мӕхи рӕвдауон, йӕ фӕлмӕн улӕфтӕй мӕхи фсадон, йӕ царды алы уысм дӕр ын ӕнӕвгъауӕй дӕттон. Ахӕм тыхджын ӕнкъарӕнты фӕрцы райгуырдысты, ӕвӕццӕгӕн, ирон поэзийы уарзондзинадыл хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Хетӕгкаты Къоста фыццагдӕр ирон литературӕйы ныффыста уарзондзинадыл. Йӕ ӕмдзӕвгӕты равдыста, бирӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ йӕм кӕй и, уый. Уӕдӕ уыцы ӕмдзӕвгӕты рӕсугъддзинад абон дӕр мах хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ нӕ зӕрдӕты ӕнкъарӕм. Будь доволен и тем, что любишь безнадежно. Ацы ныхӕстӕ ныффыста Къостайы уарзондӕр поэт Шиллер. Цымӕ Къостайӕн исты удӕнцой лӕвӕрдтой? Ӕвӕццӕгӕн нӕ. Йӕ цард бирӕ фысджыты хъысмӕтау уыди тохимӕ баст. Архайдта мӕгуыр ӕмӕ ӕфхӕрд адӕмы сӕраппонд. Уӕдӕ йе рыгонӕй йӕ амӕлӕты бонмӕ архайдта йӕхи амонд саразыныл. Фӕлӕ йын афтӕ дӕр бинонтӕ ӕрхӕссын нӕ бантыст, ӕмӕ йӕ цард иунӕгӕй арвыста. Ау, йӕ мӕгуырдзинады тыххӕй баззад иунӕгӕй? Нӕ, уымӕн ахсджиагдӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр чи сты, ахӕм аххосӕгтӕ ис. Стыр фыссӕгӕн йӕ цард дӕр стыр ӕмӕ бирӕвӕрсыг вӕййы, ӕмӕ уымӕ уӕлӕнгай цӕстӕй ницы хуызы ис кӕсӕн. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ Къостайы алыварс ӕгӕр бирӕ сылгоймӕгтӕ уыд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ Къоста уыди ирон ӕгъдаумӕ тынг ӕххӕст. Ӕмӕ сылгоймӕгтӕм дӕр каст уӕлдай кадджынӕй, ӕмӕ йе мдзӕвгӕты дӕр уыцы ӕнкъарӕнтӕ фыста. Алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи идеал. Йӕхицӕн сныв кӕны, кӕмӕ бӕллы, уыцы адӕймаджы фӕлгонц. Йӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуа, ӕнахуыр кӕлӕнгӕнӕн тых кӕмӕ ис, ахӕмы. Фыссӕгӕн уый у йӕ музӕ, ӕнӕ уымӕй цӕрын нӕ зоны. Къоста хуымӕтӕг адӕймаг нӕ уыд. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ удӕн хӕстӕг чи уыдысты, уыцы сылгоймӕгтӕ дӕр хъуамӕ хуымӕтӕг нӕ уыдаиккой. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ алцӕмӕй хӕст кӕй хонынц, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Ахуыргонд, аив, хӕрзарӕхст. Ӕмӕ Къостайы зӕрдӕмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый тыххӕй цыдысты. Молиться и любить, любя, страдать за всех. Афтӕ фыста Къоста, цардмӕ йӕ цы цыбӕл кӕна, ахӕмтӕй куы ницыуал баззад, уӕд. Амонд. Ррадӕн, цӕй амондмӕ дзурын? Ацы рӕстӕджы та амондджын чи у? Нӕ, ӕз Хуыцауӕй ӕндӕр цыдӕр курын. Базон-ма, циу? Къоста йӕхӕдӕг арӕх афтӕ дзырдта, ӕмӕ уарзондзинад у сусӕгдзинад. Ӕмӕ ӕргомӕй дзурӕн нӕй уыцы фарстатыл. Мах дӕр хъуамӕ уыцы цӕстӕй кӕсӕм уыцы фарстатӕм. Мӕнӕ цы сылгоймӕгтӕ уыдысты хӕстӕг Къостайы удмӕ, цы пайда рахастой Къостайы сфӕлдыстадӕн аивадон куыстыты, йе мдзӕвгӕты, йӕ драматургон сфӕлдыстады. Кӕд поэты уд иу рухсы цъыртт иу ныфсы мур агуырдта, уӕддӕр йе мдзӕвгӕты уӕззау хъуыдытӕ нӕй. Къоста цы уарзондзинады кой кӕны, уый рухс у. Рухс у йӕ арф сыгъдӕгдзинадӕй, нӕлгоймаджы уӕздандзинадӕй ӕмӕ ӕппынфӕстаг царды ӕппӕт уавӕртӕй дӕр. Алы сылгоймаг, ӕвӕццӕгӕн, поэтӕн уыцы ӕнкъарӕнтӕ нӕ сывзӕрын кӕндзӕни. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы сылгоймӕгтӕм дӕр уыд исты ахастдзинӕдтӕ сӕм уыди, ӕмӕ Къоста дӕр йе сфӕлдыстады бирӕфӕрсыгон уымӕн сси Къостайӕн. Къоста гений у, ӕмӕ уый та бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Уымӕн йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстад ӕндӕрхуызон вӕййынц, ӕнусон. Абон дӕр ма алы уарзӕгой удӕн йӕ лирикӕ ӕввахс у. Нӕ йын арӕнтӕ нӕдӕр рӕстӕджы, нӕдӕр адӕймаджы зӕрдӕйы. Хъазыбег, оперӕ Къостамӕ кастӕ? Куыннӕ йӕм кастӕн, кастӕн ӕм. Абон, абон дӕр ма мӕ цӕстытыл уайынц уыцы рӕсугъд нывтӕ, стӕй тынг сӕрыстыр уыдтӕн, Къостайы оперӕ ам нӕхи Ирыстоны зӕххыл нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы дӕр кӕй равдыстой. Уый ӕртӕккӕ кӕцы? Бетъырбургы, Бетъырбургы. Басажаты Юрий кӕм хъазыди, уый? Басажаты Юрий кӕм хъазыди, уый, стӕй ӕрӕджы та Мариинаг театры сценӕйыл нӕ иннӕ хъайтар. Ӕрыгондӕр чи у, уый. Ома та цӕмӕ рцыдыстӕм Къостайы, Къостайы койгӕнгӕйӕ нӕ, кӕддӕриддӕр дыууӕ фӕлтӕры бастдзинад рабӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ Дулаты Дзамболаты кой скодтай, оперӕ Къостайы чи ахъазыди, уый мӕм та цымыдисаг кӕсы, цымӕ йӕхимӕ ӕмӕ Къостамӕ исты ис иумӕйагӕй? Йӕхимӕ йын бафӕрсӕм дӕ хорзӕхӕй. Дзамболат ӕгас нӕм цӕуыл? Табуафси. Алы бон ӕгас нӕм цу, Дзамболат. Ӕхсызгон нын у дӕ уынд ӕмӕ нӕм алы бон ӕгас цу. Бузныг. Ӕхсызгонӕй дын арфӕ кӕнӕм абоны боны фӕдыл, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбарыс, цӕй фӕдыл дӕ ацы рӕсугъд агъуысты. Цалдӕр азы размӕ цард федта дыккаг хатт оперӕ Къоста. Ӕнцон дын уыди уыцы фӕндагыл ацӕуын, ӕнцон дын уыдис парти ахуыр кӕнын, стӕй уыцы хӕс сӕвӕрын дӕхиуыл? О, тынг ӕнцон мын уыди. Йӕ ныхӕстӕ дӕр тынг ӕнцон сты, йӕ музыкӕ тынг ӕнцон у, фӕлӕ тынг рӕсугъд. Мӕ зынӕй дзы ницы уыди. Ды афтӕ зӕгъыс, ӕнцон уыди, фӕлӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕй цӕмӕй ӕмбарой, уый бынтон афтӕ нӕу. Цалынмӕ Къостайы партийы дӕ къухы нӕ бафтыд, уӕдмӕ цавӕрдӕр фӕндагыл дӕр цыдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр кодтай романстӕ дӕр, ахуыр кодтай цавӕрдӕр ӕндӕр зарджытӕй. Хуымӕтӕг зарӕггӕнӕгӕн йӕ бон уыцы парти рахӕссын адӕмы хсӕнмӕ нӕу. Уӕлдайдӕр та Бӕцӕзаты Юрийы фӕстӕ. Ӕнцон дын уыди? Уый фӕстӕ зын уыди. Уымӕн ӕмӕ уый эталон у. Иуылдӕр ӕй зонынц, иуылдӕр ӕй федтой. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, цӕмӕй мӕ цӕсгом ма фӕчъизи кӕнон. Дӕхимӕ гӕсгӕ бантыст дын? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх рауади. Йӕ Къостайы роль куы ахъазыдтӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ Къостамӕ ӕндӕр цӕстӕй ракастӕ, миййаг? Кӕнӕ йӕ хуыздӕр ӕмбарын райдыдтай, кӕнӕ цыдӕр хуыздӕр базыдтай йӕ цардвӕндагӕй? Ӕз рагӕй уарзтон йӕ уацмыстӕ, йӕ нывтӕ ӕмӕ йӕ царды фӕндаг. Цымыдисаг дӕм касти, нӕ? Фылдӕр та цы поэзи, прозӕ? Уый дӕр мӕ уый дӕр. Ӕмӕ кӕд миййаг уӕддӕр ӕмдзӕвгӕтӕм уарзондзинад фылдӕр у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕныс романстӕ акӕнын Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл фыст? Фӕнды мӕ, фӕлӕ хъуамӕ ма ссарон сӕ. Ссарын сӕ хъӕуы. Алы зарӕггӕнӕн дӕр йӕхи зарӕг вӕййы, йӕхи романс. Уӕвгӕ Дзамболат, 30 азы фӕстӕ зарӕггӕнджытӕ исти уыцы парти куы равзара, уӕд ын дӕ бон цы уыдзӕнис зӕгъын? Уый тынг хорз фарст у. Цы сын зӕгъон, нӕ зонын. Цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, науӕд та арфӕтӕ. Мӕ хъуамӕ йӕ царды фӕндагмӕ бакӕсой мӕ уырдыгӕй. Алчидӕр, алкӕмӕн дӕр йӕхи у. Уӕдӕ? Ам дзы сусӕгӕй ницы ис. Нӕ. Ма Юрий Басажаты Юрий дын байхъуыста дӕхимӕ, куыд ӕй азарыдта, уый ма дын исты загъта? О, тынг цин ныхӕстӕ мын ракодта. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. О, ма мын тынг ӕхсызгон уыди уый. Ома алкӕмӕ дӕр Къоста йӕхи ад кӕны, нӕ? Дзамболат, ӕвӕццӕгӕн, йе нкъарӕнтӕ иуылдӕр бауагъта йӕ зарджыты, ӕмӕ йын ныртӕккӕ бар дӕттӕм, ӕмӕ табуафси, Йосы лӕвар нын скӕн, ӕмӕ оперӕ Къостайы иу Ари. Ари. Табуафси. Что делать? Долга и беспросветна ночь, Чем могу, народ мой, в беде тебе помочь? В чужом безучастном краю Влачил я долго жизнь свою. И вот вернулся я домой В Осетию, в край родной. И слезы хлынули из глаз, И в сердце радость разлилась, Когда увидел я вдали Вершины снежных гор родных, Но более бедным, чем я, нашел я тебя. Народ мой любимый, ты нищий, бесправный, но гордый народ. Если бы пел я, как нарт вдохновенный, Если б до неба мой голос взлетал, Все бы я созвал народы вселенной, Всем о горе большом рассказал. Матерь Россия, Родина наша, Ты собери нас в единую семью. Смело пойдем с тобой к правде сверкающей. Трусы и предатели прочь, не мешайте, путь наш прям. Дети Осетии, будем как братья, Родина зовет нас, будем как братья, зовет нас край родной. Аивады кой дарддӕр куы кӕнӕм, уӕд фарон Нары цы стыр бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд, уым театр Нартты сӕхи куыд рӕсугъдӕй равдыстой, цы спектакль бацӕттӕ кодтой, ууыл адӕм сӕ цӕст ӕрывӕрдтой. Уӕвгӕ йын не ппӕт дӕр зонӕм, уыцы театр адӕмӕн куыд уарзон у, уый. Театр дӕр стӕй цы спектакль равдыстой, хъайтартӕ дзы бирӕ уыдис, нӕ цӕстытыл ауадысты ивгъуыды бонтӕ, стӕй цы вӕрӕн бахаста Къоста, уый дӕр ӕнӕмӕнг федтам, адӕмимӕ куыд баст уыди, уый. О, фӕлӕ ма Ерман фӕнды зӕгъын, Джусойты Мурат цы киноныв скодта Къостайыл, уый тыххӕй дӕр. Ам та хъайтарӕй рацыд не ппӕтӕн дӕр зонгӕ Берозты Таймураз. Ердын цыдӕр зӕгъдзынӕн, ӕрмӕст мӕ ма сардау. Хъыгагӕн, ӕз актерты се ппӕты номӕй-номмӕ нӕ зонын. Ӕз дӕр сӕ нӕ зонын се ппӕт дӕр. Мӕ Фӕлӕ та нӕ Къоста баиу кодта, ӕмӕ абон сӕ иуимӕ нӕ бон у аныхас кӕнын. Раст у, Таймураз ӕгас нӕм цу. Гыццыл раздӕр Жаннӕимӕ кой кодтам Джусойты Муратимӕ цы иумӕйаг куыст уыдис Къостайы тыххӕй кинолентӕ. Мӕнӕ фӕнды уый тыххӕй дӕр аныхас кӕнын, фӕнды нӕ сфӕлдыстады тыххӕй аныхас кӕнын, уый дӕ хъисын фӕндыр, кадджытӕ, рагон цӕгъдтытӕ. Радыгай райдай. Ӕвӕццӕгӕн. Табуафси. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй кинонывмӕ цӕттӕгӕнгӕ-иу арӕх ӕрбацыдтӕ ардӕм, музеймӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, роль дӕхиуыл барстай. Фӕндыдтӕ Къостайы хуыздӕр базонын. Ӕмӕ-иу куы рзылдтӕ ацы бӕстыхӕйттыл, йе рардӕм чи рбацӕуы, уыдон иуылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц, ома, дам ӕй ӕнкъарӕм, Къостайы уддзӕф ам ис уым, уый. Ды дӕр ӕй ӕмбӕрстай ӕмӕ-иу дӕм цавӕр хъуыдытӕ фӕзынди, цы дын баххуыс кодта уыцы роль хуыздӕр ахъазын? Науи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон уӕвгӕйӕ дӕр кастӕн ӕмдзӕвгӕтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ мад ӕддӕмӕ нӕ уагъта, цалынмӕ, дам, мӕнӕ исты ӕмдзӕвгӕ нӕ сахуыр кӕнай, уӕдмӕ. Ӕмӕ афтӕ скъолайы дӕр цыдӕртӕ ахуыр кодтам, цыдӕртӕ кастыстӕм, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ балымӕн дӕн Къостайы сфӕлдыстадимӕ, йӕ йӕ цардимӕ, цы уыди йӕ цард, йӕ, йӕ царды сӕйраг хъуыды. Ӕмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ Мурат мӕм фӕдзырдта, телефонӕй мӕм фӕдзырдта Мурат ӕмӕ, дам, боцъо, дам, ма дарыс, зӕгъын, о. Омӕ ма ӕдас, ӕмӕ еуӕд ӕмӕ еуӕд ӕрбацу. Мӕ рбацыдтӕн. Мӕн бамбарын кодта, афтӕ мӕ, афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ды ахъазай сӕйраг роль. Мӕ зӕгъын, о, уый хорз у, фӕлӕ нӕуи мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕз музыкӕ ныффыссон. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ бӕллиц у музыкантӕй уӕвын, композиторӕй мӕ исты хорз музыкӕтӕ фыссынмӕ, дам. На, а музыкӕ уже чидӕр ныффысдзӕн, ӕз баныхас кодтон, ды, дам, уыдзынӕ Къоста. Уымӕ зӕгъын хорз. Мӕ ардӕм цӕугӕйӕ кино куы истам, еуӕд кодтон лымӕн дӕр Къостаимӕ. Мӕн ӕмӕ нӕуи кино писмотыл йӕ, йӕ фыстӕджытыл конд у, йӕ диалогтӕ, йӕ писмотӕ ӕмӕ сӕ кастӕн, мӕ йӕ хъуыдытӕ дӕр ӕмбӕрстон, цӕй тыххӕй йӕ ӕрвыстой ардыгӕй, куыд уыди, цы уыди, уымӕ гӕсгӕ уый размӕ нӕ, фӕлӕ кино куы истам, Уӕвгӕ уый хъӕбатырдзинад у, цӕмӕй сразы уай Къостайы роль ахъазын. Уый алкӕй, алчи йӕ ныфс нӕ бахӕсдзӕни. Уый дын иу тыххӕй бузныг иу хатт. Дыккаг хатт та ӕр цалынмӕ нӕ ахъазтӕ ацы ролы, цалынмӕ дӕ хъысмӕт нӕ бабастай кинолентӕимӕ, уый размӕ Таймураз ӕмӕ стӕй ацы кинойыл куыст куы фестут, уӕд цавӕр Таймураз? Цы дзы рахастай, цы дӕ фӕивта? Цӕг зӕгъгӕ, ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ цыдӕр лӕгдзинад райстон мӕхимӕ, уымӕн ӕмӕ лӕгдзинад йӕхимӕ райста Мурат, уымӕн ӕмӕ Мурат равзӕрста мӕн. Мураты ӕз зыдтон куыд зындгонд режиссер, кӕцы йӕ куыст зоны бӕстон, ӕмӕ иугӕр Мурат равзӕрста мӕн, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уыцы бон, уыцы рӕстӕг бӕззыдтӕн. Афтӕмӕй Муратӕн стыр бузныг. Уый уыди мӕ фыццаг роль. Куыд баивта мӕ цард, Къостайы базыдтон, уый кой дӕр кодтон, зӕгъгӕ. Ӕз сывӕллон уӕвгӕйӕ Къостайы зыдтон, куыд ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, нывгӕнӕг, фӕлӕ йӕ фыстӕджытӕм никуы кастӕн. Уый та уыди публицист, уый та уыди хъӕбатыр публицист, ӕмӕ йӕ науи кинойы мидис дӕр уый тыххӕй у, ома йе мдзӕвгӕты тыххӕй нӕу. Фӕстаг, фӕстаг рӕстӕг кино гыццыл баивтой, фӕлӕ хъуамӕ титрты фӕстӕ уыдаид ахӕм фыст, зӕгъгӕ, арвыстой йӕ Хъырыммӕ, ӕви Сыбырмӕ нал ӕй хъуыды кӕнын. Хъырыммӕ, о. Ома, йӕ цард цы уыди, йӕ уарзонимӕ ницы рауад, рынчынӕй ссыди, йӕ къах рысти, ӕмӕ, ӕмӕ ма йӕм ӕрбацыди Гаппо ӕмӕ йын дзуры, ма къах, Мӕ къах паддзахы. Арвитдзӕн та дӕ. Мӕ рамӕсты и Къоста. Мӕ йӕ фарста, зӕгъгӕ, мӕ дӕ хъӕуы ахӕм Къоста? Йӕ дзыхыл чи хӕцдзӕн, ахӕм Къоста дӕ хъӕуы? Ахъуыды дам ыл кӕ. Ӕмӕ фӕстагмӕ хъуамӕ титрты уыдаид, арвыстой йӕ уӕддӕр. Ома, уӕддӕр нӕ басасти Къоста. Мӕ ахӕм Къостайы мах нӕ зыдтам скъолайы. Ӕз ӕй нӕ зыдтон. Мӕ базыдтон, куыд, куыд публицист. Мӕнӕ абон дӕр, абон дӕр нӕ хъӕуы ахӕм Къоста. Уый фӕстӕ та ӕмдзӕвгӕтӕ, уый фӕстӕ та нывтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ ма цымыдисаг цы кӕсы, ахъазыдтӕ Къостайы, ӕмӕ дӕ бон ныр зӕгъын у, иумӕйагӕй дӕм цы ис Къостаимӕ, кӕнӕ та цӕуыл сахуыр дӕ Къостайыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зондахаст аивта уыцы кинонывы фӕстӕ. Вӕццӕгӕн, бӕргӕ мӕ фӕндыдаид, кӕм хъӕуы, уым сдзурын, фӕлӕ нырма мын нӕ уайы. Уымӕ гӕсгӕ уый, уыйбӕрц тых мӕм нӕй, о, кӕмдӕр хатгай ахъуыды кӕнын ам, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы исты компромисс, йе ӕндӕр исты, фӕлӕ рӕстдзинадыл хъӕуы дзурын, уыйбӕрц тых мӕнмӕ нӕма и. Фӕлӕ йыл хъуыды кӕнын, чи зоны мӕ, мӕ фӕзына. Ӕмӕ махӕм иу гыццыл фарста. Дӕ бон ныртӕккӕ Къостайы рӕнхъытӕй исты ӕрхъуыды кӕнын у? У цӕуыннӕ? Уый скъолайы дӕр ахуыр кодтам, стӕй мӕ мадмӕ дӕр. Нӕ уагъта. Дӕ мадӕн уӕлдай бузныг уый тыххӕй. О, фыццаджыдӕр сахуыр кодтон ныстуан. Дӕ бонӕй-иу бакӕсын? О. Табуафси. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕзына миййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Дзылайӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Бузныг дын. Ӕмӕ дын Уый дӕр йӕхимӕ бары. Уымӕн ӕй бахъуыды кодта, ӕмӕ йӕхимӕ бары цавӕрдӕр хуызы. Уый тыххӕй дын лӕвар кӕнӕм Къостайы нывимӕ риуылдаргӕ нысан, ӕхсызгонӕй йӕ дар. Фӕлӕ иугӕр абон бӕрӕгбон у, уӕд ӕнкъарддзинадыл ӕмӕ кӕуыныл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ дӕ къухты ис хъисын фӕндыр. Къоста дӕр ын уӕлдай аргъ кодта, суанг ма йӕ Хъуыбадыйы къухты дӕр сӕвӕрдта, ӕмӕ дын ныр бар ис де нкъарӕнтӕ музыкӕйы раргом кӕнын. Бузныг, стыр бузныг. Уӕд ӕз дӕр акӕндзынӕн кадӕг, хуымӕтӕг мелоди нӕ, фӕлӕ кадӕг. Ацы кадӕг хуыйны Нарты Батрадзы кадӕг кодта йӕ Томайты Мысырби. Арвӕн йӕ иу кӕронӕй дыууӕ хуры куы скасти, зӕгъгӕ, ей, Нарты Батрадз, ей. Авд сауы йын зӕгъы, иу бон куы нтысти, авд сауы. Цон, дам, бабӕрӕгӕй кӕнон, ай цавӕр диссаг у, зӕгъгӕ, эй, Нарты Батрадз, эй. Ӕхсыры цадмӕ, ӕхсыры цадмӕ бахӕццӕ вӕййы. Стыр бузныг дын, Таймураз. Бузныг, иу хатт ма Къостайы хорзӕх, бӕрӕгбоны хорзӕх. Дӕуӕн дӕр дӕ фӕндаг аивмӕ рӕсугъд рауайд. Бузныг. Уӕвгӕ цас цыдӕртӕ бастам ногӕй, фӕлӕ ма уӕддӕр йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй гыццыл раздӕр ныхас кодтам Нарыл, ӕмӕ уыцы боныхъӕд, уыцы ӕрдзы рӕсугъддзинад, уыцы хуры ӕрттывд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Ма мӕм мондаг кӕн, Хъазыбег, хорз ӕй куы зоныс, ӕз хурмӕ хъарм бонтӕ куыд бирӕ уарзын, уый. Нары рӕсугъд ӕрдзы нывтӕ та ныр дӕр ма мӕ цӕсты раз уайынц. Хъыгагӕн дзы арӕх нӕ вӕййын. Фӕндид дӕ фестын Ернары? Уӕдӕ нӕ, мӕнӕ ма акӕс цы хурбони. Уӕдӕ уыцы тынг ӕхсызгондзинад дӕуӕн, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн ныртӕккӕ уыдзӕнис фадат, цӕмӕй ма иу хатт банкъарӕм ӕмӕ фенӕм. Уый цы хуызы? Ис нӕм сӕрмагонд ӕрмӕг. Хм, мӕнӕ ныридӕгӕн дӕс сахаты у, Дзерӕ та нӕма зыны. Ныр ӕй куы ныууадзон, уӕд ын кӕй аххос уыдзӕн? Ой, Альбина. Кӕм дӕ, кӕм ӕнӕ чызг? Мӕ автобусмӕ ныууагъта такситӕ та нӕ арын. Ма уӕдӕ куыд кӕнӕм? Ӕмӕ уал нӕ мӕнӕй ацӕут, мӕ уӕз баййафдзынӕн. Хорз, Хорз. Сӕрмагонд балцы цӕуӕм Къостайы райгуырӕн хъӕу Нармӕ. Иу ахӕм ирон адӕймаг нӕ разындзӕн, Къостайы царды цаутӕ чи нӕ зоны. Фӕлӕ уын сӕ бӕстондӕрӕй хъуамӕ уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм. Дзерассӕй ма куы фенин ӕрмӕст. Альбина, машинӕ ссардтон ӕмӕ тагъд рӕстӕджы зындзынӕн. Мах фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ уал ӕз хъӕуы кой ракӕндзынӕн. Хорз, дзурдзынӕн ма дӕм. Къоста йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕгӕрон уарзт хуымӕтӕджы нӕ кодта. Ацы алӕмӕты бынаты чи ацард, уымӕн ӕндӕр уӕвӕн дӕр нӕй. Азатӕ бон хорз! Цыдис фыццаг тынг бирӕ ардӕм, ныр дӕр цӕуы, фӕлӕ фыццаджы хуызӕн нал. Фыццаг нӕм заграницӕйы тынг цыдысты, ӕртӕккӕ афтӕ нал. Ма ды музейы цы куыст кӕныс? Ӕз музейы кусын уӕлӕуынгтӕ еуи бӕт уогътӕ фӕндагӕй райдай еуырдӕм уынгтӕ хафын тонын. Бынӕттон цӕрджытӕй фехъуыстон, афтӕ дам сӕм фӕкӕсы, цыма дам Къоста хам ис. Афтӕ то, цыма мӕнӕ дзуармӕ лӕг бахизы дзуар бынмӕ, йӕ къомнӕтмӕ йын бахизы, афтӕ адӕймаг куыддӕр фӕвӕййы, бауырнӕт мӕнӕ цыма ам и, мӕ йӕм кувынмӕ цӕуынц адӕм, адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы цӕмӕндӕр. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй фӕхатыдтай? Хатыдтон ӕй, рахатыдтон, бацу, уӕд дзы адӕймаджы зӕрдӕ цыдӕр уынгӕг кӕны. Афтӕ фӕкӕсы, хатт нӕм цыма къӕхты хъӕр фӕцӕуы. Ныр мӕ сӕры алы хъуыдытӕ зилдух кӕнынц. Дзерассӕ ма искуы куы фӕзынид. Ӕрбахӕццӕ дӕн кӕдӕй-уӕдӕй. Куыд ын ахуыр рӕсугъд у Нары ӕрдз. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕз цы бынаты лӕууын, уым кӕддӕр Къоста йӕхӕдӕг дӕр лӕууыдис. Бирӕтӕн ахӕм фадат нӕ фӕци. Мӕ хъул та сах абадти. Уӕдӕ уал Альбинӕйы куы ссарин. Абонент временно недоступен. Алама, музейы йӕ ацагурон. Ацы хӕдзар Къоста кӕм цардис, уый нӕу. Йӕхи хӕдзар фалдӕр уыдис, фӕлӕ хъыгагӕн ныккалдис. 1939 азы ацы ран сарӕзтой ног хӕдзар, 20 азы фӕстӕ йын радтой музейы ном, 1978 азы та йӕм бафтыдтой дыууӕ уӕладзыджы. Зӕринӕ дзӕбӕх у. Алы боны гас цу Дзерассӕ. Радзур-ма, нас музейы цал азы кусыс? Ӕз кусын фӕндзӕм аз музейы, ӕрбацыдтӕн дыууын ӕхсӕрдӕсӕм азы. Ма цы уавӕры и ныртӕккӕ музей? Ӕргом куы зӕгъон, уӕд ныры онг музей бынтон хорз уавӕры нӕ уыди. Нӕ фадӕттӕ бынтон хорз нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ дзы дон нӕй, отоплени нӕм нӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, мӕнӕ сӕрды райдиан. Зӕринӕ, мӕ Хетӕгкаты Нары бирӕ нӕ фӕцардысты, фӕлӕ ды куыд хъуыды кӕныс, Къоста ацы хӕдзар куы федтаид, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдаид? Дзерассӕ, цӕмӕй дӕ фарстайӕн дзуапп радтон, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Къостайы сурӕт тынг лӕмбынӕг ӕмӕ бӕлвырд зонын хъӕуы, нӕ? Ӕз ӕй мӕхицӕн цас раргом кодтон Къостайы, уымӕ гӕсгӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ хуымӕтӕг адӕймаг уыди. Йӕ зӕрдӕмӕ та фӕцыдаид уый, ӕмӕ абоны онг махӕн йӕ рухс ном арӕм, ӕмӕ нӕ бон цас у, уыйбӕрц йӕ фарн ӕмӕ йын йӕ кад хӕссӕм адӕмӕн. Тӕхуды Къостайы мады ингӕнмӕ иу чысыл базил, кӕрдӕг дзы куыд ӕрзад. Нары хъӕумӕ Хетӕгкаты хъӕу дзӕгъӕлы нӕ хонынц, сӕ уӕлмӕрдты фылдӕр уыцы мыггагӕй ныгӕд сты. Суанг ма дзы кувӕндон дӕр ис. Ӕввахс бацӕуын ӕм сылгоймӕгтӕн нӕ фӕтчы, фӕлӕ уын ӕй ӕртӕккӕ нӕ оператор лӕмбынӕгдӕр равдисдзӕн. Мӕнмӕ тынг цымыдисаг фӕкӕсы кувӕндӕтты алфамблай зӕрдӕ цы фӕрнӕйдзаг уӕлдӕф фенкъары, уый. Ахъуыды-ма кӕнут уӕхӕдӕг, кӕддӕр Къоста йӕ фыдимӕ мӕнӕ ацы ран нымдгӕнгӕ лӕууыдис. Иуӕй-иу хатт фӕхъуыды кӕнын, зӕгъын, цымӕ Къоста йӕ райгуырӕн бӕстӕ куы фӕиппӕрд, уӕд йӕ зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ уыдис. Къоста ӕрвысты дыууӕ хатты уыди. Фыццаг хатт Хъӕрӕсе-Черкесийы. Уый уыди 1890 фыццӕгӕм азы. Дыккаг хатт та йӕ Херсонмӕ ахастой. Ӕнцон ын нӕ уыд. Йӕхицӕн-иу арӕх бынат дӕр нӕ ардта. Афтӕ тынг ӕй фӕндыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Алыхуызон цаутӕ-иу ӕрцыди йӕ царды. Иу афон ӕй фӕндыдис Краснодармӕ ӕмӕ Тбилисимӕ ацӕуын, фӕлӕ Леуан уӕззау рынчын фӕци ӕмӕ йын уадзӕн нал уыд. Ӕрвысты рӕстӕг-иу Къоста уӕддӕр цалдӕр хатты Ирыстонмӕ ныууади. Иу хатт ӕй банымыгътой ӕмӕ йӕ полици ӕрцахста. Ноджы карздӕр тӕрхон ын рахастой ӕмӕ йын Ирыстонмӕ ссӕуыны бар нал уыди. Зӕринӕ, ӕрвысты рӕстӕг куыд царди Къоста, уый ма нын радзур. Куыд цард, уый кой куы кӕнӕм, Дзерассӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ уый зӕгъын хъӕуы, кӕдфӕнды дӕр ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр куы уыд, куы цард Къоста, уӕддӕр йӕ райгуырӕн зӕхх йӕ зӕрдыл мӕ йӕ удыл лӕууыдис. Кӕдфӕнды дӕр мӕт ӕмӕ катай кодта йӕ ӕмзӕххон адӕмыл, сагъӕс кодта, йӕ зӕрдӕ сӕм ӕхсайдта ӕмӕ йын фадат куы уыди ӕмӕ-иу Ирыстоны зӕхмӕ куы ссыд, уӕд кӕдфӕнды дӕр сусӕгӕй-иу ардӕм дӕр ссыди. Уым цӕмӕн ссыди? Йӕ зӕрдӕ дзырдта йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ, йӕ зӕрдӕ агуырдта, уымӕн ӕмӕ йӕ сабийы бонтӕ арвыста ам, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цыдӕр ӕнахуыр тых йӕ ардӕм сайдта. Цыфӕнды адӕймаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм уавӕрты куы бахауа, Къоста куыд бахауди хӕсты мидӕг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зындзинӕдтӕ ййафы. Къоста дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм уавӕрты куы бахаудис, уӕд уыцы зындзинӕдтӕ йӕ сӕр баййӕфта. Фӕлӕ йӕ аивады руаджы, йӕ хъаруйы руаджы уыцы уавӕртӕй йӕ бон куыд уыди, афтӕмӕй ирвӕзын кодта йӕхи. 1995 фыццӕгӕм азы ам йӕ бынат ссардта скульптор Ходты Николайы концертдзӕвӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ цыма Къоста йӕ уарзон хъӕуыл фӕлгӕсы, афтӕ нӕм кӕсы. 1900 фыццӕгӕм азы Къостайӕн йӕ хӕсты рӕстӕг фӕцис ӕмӕ фӕстӕмӕ сыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕндыдис ӕй ныв кӕныны скъола байгом кӕнын. Ахуыр дзы кодтаиккой курдиатджын сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг низ Къостайыл тыхджын кӕнын райдыдта ӕмӕ йӕ хъару фӕсаст. Дыууӕ азы фӕстӕ йӕ уавӕр февзӕрдӕр ис. Ды та куыд хъуыды кӕныс, Альбинӕ, Къостайӕн йӕ алыварс цы адӕм уыдис, уыдоныл йӕ фӕстаг бонты узӕлыдысты ӕмӕ йӕм зылдысты? Ууыл ӕз дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын, кӕд ын йӕ царды рӕстӕг бирӕтӕ фаг аргъ нӕ кодтой, уӕддӕр. Йӕ фӕстаг бонтӕ Къоста Лабӕйы арвыста ӕмӕ йӕм уым суанг хъӕуы сывӕллӕттӕ дӕр кастысты. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, ды кӕм уыдтӕ нырмӕ? Мӕ зӕрдӕ дӕм ӕхсайдта. Ма мын тӕрс, Альбинӕ, Нары та мын хъуамӕ цы уа? Уымӕй дӕр раст дӕ. Ӕз хъӕуыл ӕрзылдтӕн. Ӕз та музейыл. Уыдоны балц фӕрӕстмӕ? Уымӕн та аргъ скӕндзысты, цы адӕм нӕм бакӕсой, уыдон. Раст дӕ. Уыйадыл нӕ репортаж Нарӕй кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныхасы бар сымахӕн. Нар, Нар, Ирыстоны хурбӕстӕ, стӕй Къоста ӕппӕтӕй фылдӕр цы ран уарзта зӕххы цъарыл, уыцы ран. Ага. Уагъай дӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ, фӕлӕ ма куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ Къоста уарзта ӕрмӕстдӕр Нар нӕ, фӕлӕ ма йӕ дыккаг райгуырӕн бӕстӕ Хъӕрӕсе. Уӕд суанг ма йын дзы хорз ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ кӕнгӕ ӕфсымӕртӕ дӕр ма куы уыди. Къостайӕн уыдон уыдысты ӕрмӕст уым нӕ, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр-иу ӕрлӕууыдис дыууӕ бонӕй фылдӕр, уым-иу ӕй адӕмы зӕрдӕ алыварс чи уыдис, афтӕ айста, ӕмӕ йын ӕмбӕлттӕ уыдис ӕрмӕст уым нӕ, фӕлӕ ма Бетъырбургы дӕр, Мӕскуыйы дӕр, Хъырымы ӕмӕ Мӕ тӕрӕдон хатт цӕййас зӕрдӕ йын уыди, нӕ? Ӕгӕрон. Фӕлӕ та мӕ зӕрдыл ногӕй цы рлӕууыд, йӕ ды зыдтай ӕмӕ Саулохты Ланӕмӕ кӕддӕриддӕр цымыдисаг кастысты Къоста кӕмыты уыд, уыцы бынӕттӕ. Афтӕ ма зӕгъ ӕмӕ сыл се ппӕтыл дӕр ӕрзылди. Се ппӕтыл ӕрзылд ӕви нӕ, уый нӕ зонын, фӕлӕ сыл афӕлгӕст кӕй сарӕзта, уый бӕлвырд у. Уый мӕ хъустыл ӕруадз. Фенӕм ма йӕ дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдонимӕ. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, Иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, Ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Ацы ныхӕстӕ Къоста, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сомбоныл фыста, фӕлӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй бон нӕ, фӕлӕ йӕ амӕлӕтыл ӕнусӕй фылдӕр рацыди. Къостаимӕ баст бынӕттӕ ирон адӕмӕн кувӕндонау сты. Алы аз дӕр Фыссӕджы райгуырӕн бон йӕ ингӕны цур ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ адӕм. Бӕрӕгбон уылӕнау ахӕццӕ уыдзӕн суанг Пятигорскмӕ, Стъараполмӕ, Украинӕмӕ, Мӕскуымӕ, Петербургмӕ, Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ Гуырдзыстонмӕ. Ныртӕккӕ уал нӕ фӕндаг у Стъараполмӕ. Хъӕрӕсе-Черкесийы ис Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон хъӕу Лаба. Сӕдӕазӕй фылдӕры размӕ уырдӕм цардагур афтыдысты алы кӕмтты минӕвӕрттӕ. Уыдонимӕ Къостайы хӕстӕджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Хетӕгкаты Леуан йӕ бинонты уырдӕм куы акодта, уӕд Къостайыл 11 азы цыдис. Йе мдзӕвгӕты фылдӕр хай дӕр уым ныффыста. Фӕстӕдӕр лабӕйӕгтӕ номдзыд поэтӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕрдтой ӕмӕ йӕм сӕрдӕй-зымӕгӕй дидинджытӕ хӕссынц. Ахӕм уавӕрты схъомыл и сывӕллон, мӕ дзы ахӕм стыр лӕг рауади. Мӕ чи нӕ зоны ӕнӕхъӕн бӕстӕйы, нӕхи бӕстӕйы нӕ зӕгъын, фӕлӕ Европӕйы суанг ма Индийы, Китайы, Австралийы иумӕты сӕ сӕйраг библиотекӕтӕ кӕм сты, уым Къостайӕн ис ахӕм уголоктӕ. Хуссар Ирыстоны Цхинвалы сӕйраг уынгыл фӕлгӕсы ирон адӕмы зынгзӕрдӕ поэт. Фыссӕджы цыртдзӕвӕн дзы сӕвӕрдтой 1904 азы ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сси Цхинвалы зынгонддӕр бынӕттӕй иу. Бынӕттон интеллигенцийӕн сси сӕ уарзондӕр фӕз. Скульптурӕ сарӕзта Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы фыццаг разамонӕг Дзантиаты Инал. Сӕрмагонд конкурсы йын йӕ куыст банымадтой тӕккӕ аивдӕрыл. Диссаг ма уый у, ӕмӕ 2008 азы республикӕ хӕсты арты куы ссыгъд, уӕд Къостайы цырт цъырымыхст дӕр нӕ фӕцис, цыдӕр ӕй бахъахъхъӕдта. Къоста иннӕ адӕммӕ абаргӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди зӕххон адӕймаг, куыд мӕнӕ мах афтӕ. Фӕлӕ иннӕ адӕммӕ абаргӕ Хуыцау Къостайы рауӕлдай кодта, балӕвар ын кодта стыр курдиат. Къоста уыд адӕмы уарзон адӕймаг, йӕхӕдӕг дӕр адӕмы бирӕ уарзта. Кӕд Кавказы уыдтӕ ӕмӕ Гуырдзыстон нӕ федтай, уӕд Кавказ дӕр нӕ федтай, афтӕ фыста Къоста. Ирон фыссӕг Тбилисы фӕцарди 1989 азӕй 1902 азмӕ. Абон дӕр ма йын йӕ гуырӕн боны бон хонынц Къоста Обо, уый нысан кӕны Къостайы бон. Как отмечаются в Грузии День Коста? Мах алы аз дӕр Къостайы райгуырӕн бонмӕ раджы сыстӕм, цӕмӕй йын йӕ ном цы уынг хӕссы, уырдӕм рагацау ацӕуӕм. Стӕй нӕ фӕндаг хъӕу Арешперанимӕ акӕнӕм. 2005 азы дзы сӕвӕрдтой Къостайы цыртдзӕвӕн. Уыцы бон Гуырдзыстоны цыдӕриддӕр ирӕттӕ цӕры, уыдон уым ӕрбамбырд вӕййынц. Фӕфыцӕм ирон чъиритӕ, бӕрӕгбон саразӕм. Къостайы ном зындгонд у Стъараполы алы цӕрӕгӕн дӕр. Нымайынц ӕй се мзӕххоныл. Уый диссаг нӕу, Къостайыл Стъараполы ӕрцыдысты йӕ царды ахадгӕ цаутӕ. Кӕм ахуыр кодта, уыцы гимназ уӕды рӕстӕджы Цӕгат Кавказы нымад уыди хуыздӕр ахуырдоныл. Ам дыууадӕсаздзыд Къоста фембӕлд йӕ царды сӕйраг ахуыргӕнӕг, нывгӕнӕг Владимир Смирновыл. Фыццаг хӕсты рӕстӕг Къоста Стъараполмӕ сыздӕхт зындгонд публицистӕй. Куыста редакторӕй газет «Северный Кавказ-ы» ӕмӕ цардис йӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ йе мбал Владимир Смирновы хӕдзары. 1977 азы дзы сарӕзтой хӕдзар-музей, ирон фыссӕгӕн дзы ис хицӕн мемориалон комплекс. Следующая комната. Мах сӕрыстыр стӕм Къостайы дзаумӕттӕ кӕй бахъахъхъӕдтам, уымӕй. Хауынц нудӕсӕм ӕнусы кӕронмӕ ӕмӕ дыууынӕм ӕнусы райдианмӕ. Сынтӕг, стъол ӕмӕ йын бандӕттӕ рӕдауӕй радтой Смирновы бинонтӕ. Сӕ кӕстӕр чызджы мысинӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кодтам, ацы быд чыргъӕдимӕ Къоста Стъараполмӕ кӕй ӕрцыдис, уый. Ам Стъараполы гимназы Къоста стыр зӕрдиагӕй ахуыр кодта уырыссаг классикон литературӕ, уырыссаг культурӕ. Йӕ хъус тынгӕй-тынгдӕр дарын райдыдта революцион змӕлдмӕ, фыста иронау ӕмӕ уырыссагау дӕр. Зӕрдиагӕй архайдта хихъӕппӕрисон изӕрты, арӕх касти йӕхи ӕмдзӕвгӕтӕм. Стъараполы Къостайы номыл ис уынг дӕр, йӕ райгуырӕн бонмӕ дзы сӕвӕрдтой поэты бюст. Я переехал в Ставрополь. Трудно представить, с какой горячностью я отдался там самой разнообразной общественной деятельности. Писал Коста в письме к Анне Цаликовой. Смирнов Къостай сразӕнгард кодта аивӕдты академимӕ бацӕуынмӕ ӕмӕ 1885 фыццӕгӕм азы Къоста Бетъырбухмӕ араст ис. Ам Бетъырбухы Къоста бирӕ рӕстӕг арвыста уырыссаг ӕмӕ дунеон литературӕйы классикты уацмыстӕ кӕсгӕйӕ. Къоста академийы дыууӕ азы куы ацахуыр кодта, уӕд ын стипенди нал лӕвӕрдтой. Ӕндӕр фӕрӕзтӕ та йӕм цӕрынмӕ нал уыди. Ноджы ма иу фӕлварӕн афоныл нӕ радта ӕмӕ йӕ ахуырӕй фӕцух кодтой. В этом году Мы отмечаем большой праздник. Дыууӕ азы ма уый фӕстӕ фӕфыдӕбон, фӕрахау-бахау кодта ӕцӕгӕлон горӕты, тухитӕй архайдта йӕхицӕн къӕбӕры фаг бакусыныл. Иуахӕмы Къостайы къухы бафтыд Бетъырбухы наулӕууӕнмӕ кусӕгӕй бацӕуын. Ам дзӕвгар рӕстӕг фӕкуыста уӕззӕуттӕ хӕссӕгӕй. Тынг зын ын уыди, фӕлӕ быхсыдта, кӕд ын ӕхца хӕрз чысыл фыстой ӕмӕ-иу куысты фӕстӕ къӕбӕр бахӕрынхъом дӕр нал уыд, уӕддӕр. Къоста уыцы рӕстӕджы йӕ хъус дарын райдыдта ӕхсӕнадон-политикон фарстатӕм, баст уыд Бетъырбухы студентты революцион змӕлдимӕ. Йӕ царды стырдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр нысан ссис фӕллойгӕнӕг адӕмы сӕрибарыл тох. Пятигорскы дӕр ис Къостайы номыл уынг, ам дӕр поэт ӕрвыста бирӕ рӕстӕг. Лымӕнӕй цардис ӕхсӕнадон архайджытимӕ ӕмӕ Цӕлыккаты бинонтимӕ. Зындгонд у, сӕ чызджы сын кӕй уарзта, уый дӕр. Минассӕдӕ науӕдз дыккӕгӕм азы январы мӕйы Къостайыл сымбӕлд ноджы фыддӕр цӕфтӕ хъысмӕтӕй. Цӕлыккаты Аннӕ йын йӕ минӕвӕрттӕ раздӕхта разыйы дзуапп нӕ ратгӕйӕ. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕу зындгонд фыссӕг. 2008 азы Болгарийы фысджыты Намысы аллеяйы ӕвӕрд ӕрцыд ирон номдзыд фыссӕг, поэт, нывгӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Къостайы бюст. Нӕ номдзыд ӕмзӕххоны цыртдзӕвӕны автор у скульптор Хайты Ибрагим. Кириллицӕйы кӕрт ӕппӕт дунейы у иунӕг ахӕм культурон-историон комплекс. Кирилл ӕмӕ Мефодийӕ уӕлдай дзы сӕнусон кодтой культурӕйы стай архайӕджы номы, сты алы адӕмыхӕттытӕ, бӕстӕтӕ ӕмӕ дины минӕвӕрттӕ. Сӕйрагдӕр домӕн у, цӕмӕй сӕ уацмыстӕ фыстой кириллицӕйыл. Монументы уӕз уыди 30 килограммӕй фылдӕр. Бюсты бын ӕркалдтой фыссӕджы фыдыбӕстӕйы ласт зӕхх. Позвонил человек, ему дали мой телефон. Фӕсарӕнтӕй мӕм ӕнӕзонгӕ номырӕй ӕрбадзырдӕуыд. Фехъусын мын кодтой, Болгарийы фысджыты аллейы сӕ ирон фысджытӕй искӕй монумент сӕвӕрын кӕй фӕнды, уый тыххӕй. Ӕз хъуыды дӕр нӕ акодтон, чи уыдзӕн, ууыл. Разынди амалхъом адӕймаг Карен Алексанян. Уый хъӕппӕрисӕй Хайты Ибрагим сарӕзта Къостайы монумент, республикӕ та нын баххуыс кодта йӕ аласынӕй. Уый ма Ибрагим Къостайы монументӕн равзӕрста, алырдыгӕй дӕр чи зыны, ахӕм бынат. Болгарийы цӕрджытӕ стыр аргъ кӕнынц ирон адӕмӕн. Бирӕты бафӕндыди Къостайы райгуырӕн бӕстӕ бабӕрӕг кӕнын. Къостайӕн йе сфӕлдыстад куыд алывӕрсыг уыдис, йӕ цард дӕр афтӕ рауадис. Уымӕн ӕвдисӕн у, бирӕ бӕстӕты йын цыртдзӕвӕнтӕ кӕй ис, уый дӕр. Йе мдзӕвгӕтӕ та йын зонынц Европӕйы алы паддзахӕдты дӕр. Дуне куыд стыр у, куыд ӕгӕрон у, цал адӕмтӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры зӕххы къорийыл, ӕмӕ уыдонӕн се мбисӕй фылдӕр Къостайы сфӕлдыстад у уарзон ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр хуымӕтӕджы нӕ фыста «Весь мир мой храм, любовь моя святыня». Ӕвӕццӕгӕн, йе стыр зӕрдӕйы уыйбӕрц уарзондзинад уыд, ӕмӕ ма абон дӕр тавы адӕмы. Уарзондзинад уый иу, фӕлӕ йӕм цы миниуджытӕ уыдис, уыдонӕй се ппӕтӕй ирддӕр адӕмы размӕ, стӕй йӕ царды рахаста йӕ уарзон адӕммӕ уарзондзинад. Уымӕн уӕлдай ӕрвылаз ӕхсызгонӕй фӕмысӕм фынддӕсӕм октябрь, фенхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст фынддӕсӕм октябрь нӕ, фӕлӕ иннӕ бонты, фӕлӕ нын уыцы бон уӕлдай табуйаг у. Ирӕттӕ загътай, ома алы бон дӕр нын зынаргъ у, уымӕн та, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдисӕн уый, ӕмӕ нӕ алчидӕр ацы стыр адӕймаджы хоны хуымӕтӕгӕй Къоста, куыд хион, афтӕ. Ӕмӕ раст у, цалынмӕ йӕ ном цӕры, цалынмӕ цӕры ирон ӕвзаг, цалынмӕ йыл дзурӕм, цалынмӕ дзурӕм Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, хъуыды кӕнӕм йӕ цардвӕндагыл, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фидӕн дӕр, нӕ фидӕнӕн дӕр тӕссаг нӕ уыдзӕни. Фидӕны кой скодтай ӕмӕ ам та махыл дӕр бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис, уымӕн ӕмӕ телеуынынады тых егъау у ӕмӕ махӕй аразгӕ у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕнын Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Стыр бузныг абон немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг Жаннӕйӕн дӕр. Бузныг мӕнӕ ам цы дзӕбӕх къорд кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Къостайы фарн ӕгӕрон у, йемӕ уыцы ӕгӕрон фарнӕй уӕ алкӕй хӕдзар дӕр, уӕ алкӕй зӕрдӕ дӕр хайджын уӕд. Стӕй Къостамӕ уарзондзинад макӕй зӕрдӕты мынӕг кӕнӕд. Хистӕрӕй кӕстӕрмӕ рӕсугъдӕй куыд хӕссӕм, уый не ппӕтӕн дӕр мӕ цӕст уарзы. Бузныг нӕ ног фембӕлдмӕ. Хӕрзбон.